Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan rak in tlaih ṭhan hna. Ka hin May thla ni hnih, North America le May thla ni hnih zan, cun Laitlang lei in ramchung lei in May thla ni thum zing hi bantukin Rungtlang au thawng in biaruahnak caan ṭha kan vun hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian min hmasa bik ah kan thangṭhat. In tu hi tuzan hi a fawinak cun tlawmpal te kan vun tlai deuhnak a ruang cu mipi kha kan i manh sual le lo kan i manh manh le lo ti kan phan ruang ah khan ka hin tlai deuh kan vun thlahnak a ruang kha si. Ka atu kan rak chim lengmang bantuk khan Rungtlang Au Thawng he CDF CDF Hakha Sport Team of North America nih derhmi biaruahnak a si. Cucu cu zeidah kan tlangpi si ti si ahcun zeitindah tlamtling tein mipi sinah thawng kan i thanh khawh lai i cun zeitindah mipi he dothlennak kong he pehtlai in zeitindah bia kan i ruah khawh lai timi thawngthanhnak ding ah le i pehtonnak ca ding ah biatak tein vun derhmi a si caah khan atu tuzan caan zongah Rungtlang au thawng in bia kan i ruah tikah kannih Hakha cu kannih kan cawlcangh ning cu kannih cu kan biapi ti kan vun chim tawn tikah khan mipi nih nan kan theihthiam dingmi cu Hakha hi mipi hlapa kan i ruat bik tinak si loin khan kanmah Hakha kong kan chim ca Hakha kong te lawng kan chim kan rel lai i Hakha dirhmun zeidah a si i atu dothlennak chungah zeidah kan i timhtuah i zei vel dah kan phak cang i zeitindah kar kan hlan timi kha biatak tein ruahnak kan nei lai. Cun kan chim lengmang tuk in CDF Hakha cu Sport Team of North America cu zeidah biatak tein sport kan tuah hna ti si ahcun ka hin CDF Hakha Council kan ti. Cucu CDF Hakha Council kha kan nih CDF Hakha Sport Team of North America nih support tuahmi kan si. I cucu CD, CDF Hakha Council ahcun mi zeidah kan i tel ti si ahcun kum thong hnih le kum 20 le kum thum in khan cun a fawinak in Mi E peng, Zokhua peng, cun Hakha khua khuasami vialte kha aa telmi kan si timi te kha sorry ma cu CDF Hakha Council tang i a ṭhu diomi cu kan si timi te kha mipi nih atu tiang kan chim lengmang buin kan i fian khawh lomi vun nolh ṭhan lengmang kan duhmi a si timi te kha a karlak vun chim ta dawh kan duh. I cun Atu kan chim lengmang tu Hakha CDF kan ti lengmang tikah Hakha laknak Rungtlang kan lak lai kan lak a hau tiah kan ti lengmang mi zong ah hin Hakha lawnglawng Hakha kek kan ti le ma silo sila Hakha peng lawnglawng kan rian a si lo. Chinmi dihlak i kan rian a si. A ruang cu Chin rampi i kan khualipi a simi Hakha a si caah hi Hakha laknak ah khan ngaihchiah chawva he thlacamnak he lungthin ruahnak he kan i tel dih hau timi te kha a karlak zong ah vun philh lo ding zong kha vun in sawm chih hna kan duh. E tuzan he ka hin CDF Hakha Council kan president ti e Siahram nih a rak kan ṭhutpi i cun ka hin khenglawt kan ti amah zong nih a vun kan ṭhutpi chih i a karlak ah khan mipi biahalnak zong kha tampi leh khawh zong kan vun zuam lai i tuzan tutan tuzarh chung i kan focus duhmi a tlangpi in Hakha laknak kongah question tampi a ummi karlak ah kanmah nih kan rak timhmi a rel bang ka rak rel lai i tuzan ah zei vial dah kan kal khawh lai timi tu kha kan kal khawh tiang tlaikhat le cheu hrawng cun ngawl kan i zuam te lai i a caan cu caan um ning in kan vun kal te lai i question kan vun kal dingmi tete kha a tlangpi in panga tiang Pahlei sarih he biatak tein vun chim khawh kan i zuam lai kan ti nain tuzan he panga tiang maw paruk tiang maw kan va kal khawh lai ti ka thei lo i a tlangpi in ka vun rel ta lai i cu karlak ah vun rel lai te ah lai le share zong kha vun tuah pah u law lai share kha mipi tampi nih kan theih a hau i kan ngaih a hau kan i fian a hau timi kha kan i tuaktanmi a si. A pakhatnak CDF Hakha President cu amah rumnak ca lawng in a ṭuan. Silole Thailand zongah condo a ngei, Cun zu a ding tuk i a phaw a phaw dih cang. Cun bawmh phu a si lo ti bantuk pawl te kha bantuk pawl. Cun Hakha cu khualipi a si i hmundang zong an khualipi an nam rih lo ti bantuk te pawl. Cun uh, Thantlang ti bantuk zong tei kho lo tei khawh rih lo ah Hakha doh hau lo ti bantuk le Hakha cu hei kap tak u law khuapi cu a rawk hrimhrim lai ti bantuk pawl kha ka bantuk tiang kha highlight ka vun tuah lai i a fawi mah tiang kha va si law tampi question tampi kan nei. Mah question tampi chungah khan zei vial dah kan kal khawh lai timi zong kan kal lai. Cu mipi lei nih siaherhmi tete zong ah nan vun chim lai nan vun hal lai i lai le sia tu kha tampi vun kan tuah piak law mipi tampi nih hin caan tampi in kan nolh lengmang ko. Hakha kan dirhmun zeidah si timi kan chim lengmang ko. Zei bantuk dah kan dir zeidah pumpak in zeidah kan i ruahmi a si. Cun tahchunhnak Hakha CDF i a hmasa bik a tlang timh hi zeidah si timi zong kan chim lengmang ko. Kan chim lengmang ko bu ah kan i fian khawh lomi kha a ruang cu dok le can kan ngeih. Cun midang nih an chimmi kha phundang kan ruah, khati bantuk khan si lo, khati khan kan ruah lengmang ti ah khan caan tampi ah kan i nolh tam tuk in thin hi a khenh pah tawn. A herh lo le herh lawng zong khi vun purh dah i vun i phomh len zong khi caan tampi hin lung hi a chuak a si nain caan tampi ah dothlennak tuah lio kan si caah ka pawl vialte kha lung i rualnak le teinak chungah a luhpi nak ding a lam kha a si hlei lo caah khan a fawinak cun eh tiah kanmah kan dirhmun tu a si khawh chungin fiang tein chim khawh le langh khawh tu kan vun i zuam tawn i nihin ni caan ah Hakha CDF ramchung le ramleng supporter siseh ramchung i Hakha CDF kan ralkap hna zong nih si hna seh nihin ni tiang ah dothlennak phu kha against le against dohkalhnak kan tuahnak le cun thangchiatnak le ṭhatlonak kan chim hi a um bal lo tiah keimah nih cun za za thokka in aa tel vemi ka si caah khan ka theihmi si i kanmah CDF Hakha nih dothlennak phu pumpak in dohkalhnak kan tuahmi nan theih cun herh cun challenge khawh zong kan si. Cun dohkalhnak phu atu ah sek ralhrang kan ti le cuti SAC doh loin kanmah le kanmah kala dohnak kan tuahmi le cun thangchiatnak kan sermi um ahcun a hal zong kan hal u law kan chim lai. A um zong a um lo timi te kha kan lakah vun chim ta duak kan vun duh i eka hin Khenglawt zong na vun kan ṭhutpi i Khenglawt le Siahram te president nih ka hin kan ṭhutpi le tu cu atu view ka zoh kho le zeizah dah kai an theih lo ahcun makha a paam ti ka ruah caan tlawmpal te ka bia kha ka vun sauh pah ca khan si online ka vun lut kho le Phuket a ṭha ko ka vun kalpi ko le Siahram nangmah se ka vun kal ko lai i a fawinak cun atu nai i khawngsin pakhat te a biahalnak pakhat bantukin ka vun kal ko lai i a tlangpi in nangmah kha CDF Hakha president kan president si a fawinak cun a hram thok tein na si ko tiah ka vun chim ahcun ka pal lo dah ka ti. Nihin ni tiang kum li leng kai biatak tein dothlennak ah Hakha CDF caah biatak tein na kan dirpi caah khan keimah pumpak in upatnak zong kaan pek i ka lung zong kaa hmuih i zeingtilai a fawinak chim ahcun nangmah tluk hlei in hin hruaitu ṭha an um hlei lo ti khin keimah nih cun ka vun chim ko lai. Mah le mah hmai si lem lo in ti mipi zong nih an kan hmuh dih ko caah na cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ta duak ka vun duh i atu zongah nan caan ngeih lo chunh le nan zing pit tein na vun kan ṭhutpi caah khan lunglawmnak tampi ka ngei timi kha vun chim ta duak ka vun duh i ka hin biahalnak pakhat kha personal bantuk a vun kal ko caah khan te nangmah zong nih personal vun ruah loin khan nangmah tu nih na sining na dirhmun kha na kan chimh lengmang ko natein caan tampi ah a ruah awk kan thei tawn lo. Mipi nih fiang deuh in vun theih khawh ding zong khan vun kan hrilhfiah te law atu nai i ka vun rel bantuk khan ka hin CDF president cu Amah miaknak le amah rumnak le amah ṭhatnak le amah ṭhanchonak lawngte aa ruat i Hakha CDF a kalpimi a si. Cun Thailand zong ah inn le lo zong ngei. Fawinan cuti inn le lo zong ngei i amah duh paoh in khua sa, zu ding sa ei i zeitin lai atu kan vun chim bantuk a hmai zong phaw dih cang i cu he kha ti bantuk pawl kha mipi nih hin taktak ti ahcun attack kha kan chim lengmang tu attack kha tuah tawn si mipi mipi question tu kan kalpi mi sa te nangmah tu zong nih a ruah awk vun kan thei law kanmah rungtlang au thawng nih hal ti si lo khan mipi question lei tu khan kan vun kal caah khan nangmah nih cucu kong he pehtlai in cun zeidah a miak na hmuh i zeidah nangmah nih naa ruahmi a si i zei ruang dah hiti lawmmam in hin mipi hi a check mipi nih a check a kan tuah timi te kha nangmah pumpak in zeidah hi vialte hi fact a si maw timi te kha vun kan chim ding nangmah sinah siahram caan ka vun pek ta. Siseh Lalpipa bei ah atu kha atu tu tuzing siseh ti cun May ni nga siseh ni sarih siseh mah ni thum chung kha cu atu khualipi Hakha laknak ding ca i campaign kan tuahnak tonnak kan tuahnak chungin mizapi biahalnak a biapi deuhdeuh khualipi Hakha laknak he pehtlai kha fianternak i tuah seh ti kha kan i tinhmi si. I tonnak hi voi 30 le ti renglo kan van tuah i Hakha peng tefa a ruang cu mizapi zong i fiang hna usih, kan lungtho sehlaw ṭangṭi usih ti kha kan duhmi si caah biatak tein tonnak kha ramchung ramleng kan van tuah. Cu chungin biahalnak vialte kha ka khomh dih i ruahnak an kan cheuhmi zong kha kan ka khomh dih. I cucaah mizapi fiannak fian khawhnak hnga ding caah tin cu biahalnak chungin a biapi deuhdeuh pahlei sarih kha hika hin fianter ding ka van tuahmi khi a si. I cucaah cun mah pahlei sarih kha tuzing ah kan a caan nih a kan zawh lo deuh si le kipa khan kan peh ṭhan te hnga hnga. Cunin vei zongah thla ni sarih zongah khan te kan peh te hnga i asinatein nihnih ah kan lim khawh si cun thla ni sarih ni thum tu khi cu zalong te i hika hin i halnak le a dangdang saherh tenhnak kha si te seh ti kha ka van saduhthah deuh si. I cucaah cun biahalnak te tu kha khi a pakhatnak ah cucu ti bantuk a pahnihnak ah ti lai ti khan van kan rel piak ko law ti ti lo khan cun kan caan kha a van ei tuk sual lai. Keimah zong tawifiannak deuh cun phih khawh cu ka van i zuam lai natein atu cu kan ti bantukin khualipi Hakha laknak he pehtlai khan kan i ton khawh i first hand bakin Zoom in siseh minpum in siseh kan i ton khawh bia kan ruah khawhmi hna cu an lung a tling dih cio ko. Asinain va chim chin tik le cun second hand deuh in ti thawng a theimi paohpaoh kha lungfian deuh lo a si caah tuzing hi thawk in fianternak kha biatak tein tuah siseh ti kha kan duhmi si. Cucaah caan zong hi ui tuk lo deuh in keimah zong fianter khawhnak kha ka van i zuam hnga ti kha saduhthah a si ti. Mah te kha sisehlaw atu i a pakhatnak biahalnak te kha i keimah pumpak kong a si. Asinain ka rak telh chih a ruang cu atu ahhin san ka tlaih lo bu tein president dirhmun ka ṭuan tikah keimah kha atu bantukin khi amah miaknak ca lawngah rum duh in chawva tangka duh in a ṭuan. Zu ding tuk a phaw dih cang ti. Cucaah cun an hruaitu zong khi ti si i bawmh awk an tlak lo ti phun in a rami kha keimah ka personal nak khin CDF Hakha pi a mui hmai a muisam kha a chiatter deuh. Kha ruangah khan a hi te zong hi van i telh seh tiah ka tinak a si. Kei hi personal attack ti pumpak i soisel thangchiat hi ka cohlan ngai. I pumpak an ka ti zongah rianṭuannak ah ti i zeitluk an ka ti zongah ka cohlan i kei zong remh awk a um cun kaa remh lai. Sinatein kha bantuk kha ka let dih lai lo ti hi kei ka kalpi tawnmi a si peng. Nihin tiang zongah hin pumpak in ka let bal hna lo. Asinatein atu cu CDF Hakha i a muisam he khan aa pehtlaimi si caah tuzing cu ka van telhnak a si i cucaah keimah thian i cheh duhnak le keimah khi thiam i cohnak ding caah atu hi leh le langhter ka duhmi kha si lo. I asinatein atu ka chim cang bantukin bu CDF kha bupi i hruaitu bik dirhmun tein keimah santlaih lonak kha bantuk i a than si ah khan cun CDF Hakha pi zong a muihmai a chiatter caah a si i van langhter ka duhmi si. A dangdang kha cu va um ko seh law vei kha atu lio hrawng ah Thailand ah condo ngei ti pawl kha cu Hakha Public Security timi nih keimah personal attack tuahnak ding caah khan an rak ṭialmi bia a si i khoika setin aa thawk ti cu kan thei lo natein khakha zeihmanh ka a hmaanmi a si lo. Thailand ah condo te hna ngeih ding kha ti kei ka dirhmun zong nih phakmi si lo i i cu cucu a dangdang zong va um seh cun zu zong hi kei hi zu a ding khomi ka si lo zu ngelcel hi ti i ke beer hrawnghrang hna hmanh khi hrai khat bu khat hrawnghrang khi kei ka za khim khi si. Cucaah cun zu a ding e tangka duh e ti bantuk te cun nu a duh e ti bantuk pawl kha thil dang hi tampi ka chim lai lo. Atu hi keimah lawng in rian a ṭuanmi ka si lo. Atu hin kanmah CDF Hakha chungah hin CEC siseh Central Council siseh te cun ralkap vialte kanmah CDF Hakha ralkap vialte CDF Hakha chung hmanh ah hin kan ṭuan hawi vialte hi a minung a thong hrawng in kan um i mah vialte cu kan tette an si ko. Zei bantuk dah kan si ti kha mu. Cun atu ah khin Chinland Council zong ah kan um i CJDC chan thawk in te atu ah khin ve ah kan rianṭuan hawi meeting kan kai ti tawn hawi aa thei hngalmi khi khi a zaza in phu kip he kan um ti tawn ko. I cucaah cun atu i US lei si ah ram dangdang a si ah ti cun ram chung i mizapi sawhsawh kan si ah kha bantuk biachok vai kha ve a si maw si lo ti zong kha hal khawh lawng te a si ko i ti i rianṭuanṭi hawi tampi he atu ah kan supporter zong ramriat ah supporter kan ngei. Atu hi Rungtlang au thong atu thu lio mi thok in a thu lomi he te dihlak te te kha um ko caah amah te kha keimah pumpak kha bantukin nan kan hmuh nan ka hmuh ruang i CDF kha dirkamh a phu lo ti bantuk i nan ruah ding kha ka duh bak lo. Cucaah cun nan ram le miphun nan dawt taktak si ahcun thil kha fiang deuh zong in hlat u law a si maw si lo ti zong kha van in nawl kan duh hna i cheukhat cu an i zumh an mawh lo a ruang cu tahchunhnak ah khin zei kan ti hnga kanmah lila zong hi ti KIA kong hna khi van kan chim hna seh an bawi le pawl cu ti nan si dih ti hna seh law kan i zumh men ko lai. A ruang cu an chung tak kha kan thei ve lo, va hal awk zong kha kan thei lo i cunin minung cu cu bantuk cu pei kan si ko cu ti cio si tikah i zumh colh kha fawi te. Cucaah cun atu bantuk biachok vai a um tikah khan mi tampi cu an i zumh colh, hlat zong an i tim lem ti lo. A an president hna cu tim pei si ko cu an zeitin dah bawmh awk an tlak lai ti kha a si colh. An lung kha ke a zur colh i a zor colh i kha ruangah khan hika hmun te hin i keimah ka pumpak kong nak nak in CDF Hakha muihmai a chiatter caah kha bantuk thawngpang nan theih a si zongah tette tampi rianṭuanṭi hawi an um ko, rak hlat hna u law ti te zong kha tuzing hika hin a pakhatnak te khan nawl le sawm kan duhmi hna seh. Cu vial si ta rih seh ka ka lawm la. Siseh siahram kan lawm. Fiang tein na vun kan chimh caah na cung lawmhnak tampi kan ngei. Atu kan chim lengmang tu caan tampi ah kan chim ṭheo lengmang. A pa zik silole teinak a hmumi silole rinchan awk a tlakmi cu soiselnak tong loin le soisel loin um khawh a si lo timi te kha karlak zongah siahram zong na vun kan theihpiak lengmang bu ruang ah khan hin ni tiang zong ralṭha tein le lunglawm tein le zeihmanh mah pumpak hnorsuan zongah thachia lo tein na vun kan dirpi mi kha fiang tein na vun kan langhpiak ca khan na cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i siahram sin lila khan ka vun kal lo ko lai i a pahnihnak ah atu hi online a lar bak ko. Nang zong nih tampi Lai nan ngah caan ah na hal zeingtilai nan rak rel le nan rak ngeihmi tampi a um lai tiah keimah pumpak nih cun ka zumh i keimah nak lila hmanh in ca zong nan rel deuh lai nan theih deuh lai ti ka zumh i atu nai na vun chimmi pahlei sarih chungah khan pahnihnak Hakha cu khualipi a si i hmundang zong an khualipi an nam rih lo. Hakha nam caan a za rih lo. Hmundang zong an nam cio hnu an nam cio hnu ah nam ah a ṭha lo maw timi biahalnak zong kha a um. Cun a pathumnak a vun kal chih ko le a vun i peh khawh ko ca khan ti. A pathumnak cu Thantlang ti bantuk zong tei tei kho rih ṭung loin khualipi a simi Hakha cu kan tei kho lai maw timi kha uh, a vun i peh chih ko ca khan mah question pakhat bantuk deng khan ka vun ser ko lo na palinak tu kha ka vun chap chih lo lai. Hakha cu hei kap tak u law khuapi cu a rawk hrimhrim lai va si kaw Thlantlang bantukin caan saupi tei ṭung loin kan rawk vial sual lai maw ti kan a rawk dih sual hnga maw cun cu kong ah cun zeidah nan ruahmi a um te nanmah Hakha CDF in mak kha pathum kha question pakhat chungah a vun i tlai kho dih ko rua ti ka ruah ca khan atu Hakha khi khualipi si ca khan khuadang zong an nam rih lo timi le Thlantlang hmanh lak khawh ṭung loin Hakha va nam ding cu latruih zong a chia lo. Cu palinak i vun chim ahcun Hakha khuapi cu hei kap ulaw khuapi chung i a rawk hrimhrim lai ca khan cu kong ah zeidah nanmah lei in timhtuahnak nan ngeih i timhtuah ding tah zeidah nan i timhtuahmi a si timi kha mipi zong nih online chungah i vei lengmang mi cungah khan nangmah nih pali tiang kha vun leh awk ṭhat ko ca khan mah pali tiang tu kha ka vun kal le nangmah sin tu ah mah vialte kha tlamtling tein mipi nih theih ding khan vun kan leh ding mah karlak khan mipi kha thu sawsawh hlah u a biapi tukmi dirhmun si Chinram i khualipi lak ding kong he pehtlai in bia kan i ruahmi kan chimmi cun nunnak thap bak in atu hin nunnak tham va tlung u ti sila a ngamhmi khi kan um lo tluk in kan tlawm lai. Pakhat hnih kan um hmanh maw? E, cu zong cu rian ngei huaha lo zong kan si kho men. Silo sila nupi fate ngei lo zong kan si kho men cu. Cucaah cun hi ni ah ka hin a biapi tukmi kan Chin rampi kong he pehtlai in le kan khualipi Chin rampi i khualipi he pehtlai in laknak kong he pehtlai in kan i ruahmi sa mipi nih kan thei dih hna seh. Like le share kha atu hi Vei a ṭhumi vialte hna vun share tuah law nan share mi cio ah khan pakhat cio tal nih cun an zoh hrimhrim lai. I pakhat cio i kan vun i sawm ah khan a tlawm te lo. Cun a dongh tiang kan ngai fawn u. Kan ngei lo a karlak ah a karlak ah na tawi Yeah. A tawi a tawi te kan vun kal i a tawi te kan zohmi kha biatak te ah kan i ruah tikah khan aa lak nawh dih cucaah cun a dongh tiang fiang te kan ngai u timi te kha a karlak ah vun sawm chin ah ka vun duh. Siahram nang maset caan ka vun pek. Oh, siseh, Lalpipa zaangfah tein biahalnak kha pakhat tete khan van kan rel piak te ko a ruang cu pakhat tete ah khan fianter ding kha a tam ngai i pathum pali te hna van kemh ah khan cun bia lu taw kha a van i cawh dih lengmang i cunin biahalnak te tu kha pakhat tete khan van ka hal piak law mah tu Siseh, kha pahnihnak pahnihnak te kha Hakha cu khualipi a si i van hmun dang zong chikkhat ah te maw uh, Hakha cu a pahnihnak biahalnak kha ti. Hakha cu khualipi a si i hmun dang zong an khualipi an nam rih lo, an kap rih lo, an la rih lo tinak kha si ko khualipi ti. Eh, cun Hakha nam caan a za rih lo. Tiri hmanh Lalpipa chikkhat te maw Uh, Makha biahalnak tu kha vei ah pakhat tete in ka rel piak lo a rel tun maw a dang kha chim ti rih lo khan a ruang cu pakhat tete khan fianter ding kha ve a tampi caah khan atu keimah nih ka van fianter lai i mah ka fiantermi cung tu ah khan chap nan duhmi a um si le nan van chap te ve hnga ti lo ah khan cun ve kha biahalnak te kha bak tiah pakhat tete in na leh lai cun ka keimah kha ka fianter khawh tawk ka van fianter lai i kha ti khan a chang tete kan kal lo si khan cun caan a ei ngai lai atu bantuk khan ti cun aa cawh cu dih sual lai ma kha kha a serial lai tein hiti pakhat hnu pakhat kal hin a fiang kho lai ti ruan ka van tuah mi si ca mu Maka pahnihnak te tu kha van rel cu fianternak kan tuah hnu khan pathumnak ti bantuk kan kal te lai maw? A khat tin nak lo ding si te lai. Siseh pahnihnak ka vun rel le Hakha cu khualipi a si i hmundang zong an khualipi an nam rih lo. Hakha nam caan a za rih lo. Hmundang zong an nam cio hnu ah a ṭha lo maw? Hmundang cio zong an nam cang hnu ah nam ah a ṭha lo maw? Ti kha pahnihnak question cu si maw cu te cu vun kan let law. Aw, siseh, atu lio ah hin mi nih an chim bikmi cu a caan a za rih lo ti kha si. I cucu kanmah zong kha kan awlok a chong ngai. A caan a za, za lo ti kha zeitindah kan tah lai, zeitindah kan rel lai ti kha i laklawh ngai khi si. Cun aho nih dah a caan a za cang tiah a kan ti lai ti bantuk kha ti. I kha ral hi kah caan a za cang, i thawh caan a za cang, i nam caan a za cang ti bantuk kha atu khualipi Hakha lak kong a si pek ah a dangdang raltuknak kong a si pek ah ti i zeitindah aho nih dah a caan a za cang a kan ti lai i aho nih dah ngol caan a za cang a kan ti lai ti pawl kha kanmah zong hi awlokchong ngai kan si. I cucu a caan a zat zat lo tahfung kha a phunphun khan chim cio si. I chim cio a si i a biapi bik in i chimmi kha cu hmun ka dang zong an nam rih lo an khualipi AA zong Sittwe nam rih lo KIA zong Myitkyina nam rih lo ti bantuk ti i Karenni lei si ah Karen lei si ah Sian lei si ah cunin Kawl lei an si ah ti kha bantuk pawl zong an nam rih lo hei ti bantuk a si tikah khan mah khakha a biapi bik in tahfung bantukin an kan tuk lengmang nak si. A dang zong an nam rih lo kanmah lawng nam cu khualipi si fawn i fak tukin a kan chua lai lo maw i kan celh lai maw ti bantuk te a si. Cunin cheukhat hawi hna nih an timi cu mah he pehtlai khan Hakha cu nam rih lo tein tihin um i atu bantuk khin a ṭhing in ṭhing rih ko u law hmun dang ka dang an nam te tikah nam hmanh hau lo namah te na lut ko lai cu ta ti bantuk pawl zong kha an van kan ti dih i cucaah cun kha bantuk vialte an chimmi a ruang a biapi kha cu hmun dang ka dang zong an nam rih lo ti kha a si. I kannih Laimi hi a poinak cu tlang au chom in ral a tumi kan si tikah hin i cucu a poinak a si. Tlang kan au tikah le mipi kha lungfianter i thawh u law ti i tangka an thawh hnu ceu ah ral a tu kho ding kan si tikah an lung a thawh i tangka an thawh khawhnak ah khan kan i timhmi le saduhthah kha chim kha a hau. Mah hihi raltuknak cun a poi taktakmi si. Tahchunhnak ah atu AA te hna, KIA te hna an si zong, KNU te hna an si zong ah te annih pawl khi cu anmah tein budget an kawl khawh i anmah tein an nun khawh cang tikah raltuknak kong hi a chung tein an i timi cu ticun a zan ti tikah khan ral an tu. I cucaah cuka kan tuk lai, cuka kan tu lai lo ti phun le vei pawl kha zeihmanh kha chim an hau lo, an chim le an, an i timhmi zong kha kan thei kho lo. Kannih zapi nih te. I kannih cu hika hin CNF CNA thawk in CDF vialte khati khan kan si ti lo. Zeidah nan tuah lai, zeidah nan tuah cang ti phun i i hal i tangka thawh hnu ceu ah i timhlamh khawh le raltuk khawh a si tikah atu kannih CDF Hakha zong hi khualipi Hakha lak kum kan van tinak a ruang kha bantuk pawl kha aa tel. I a kah caan taktak a nam caan taktak hi khoi cawn nikhat ni ah maw si lai, chun ah maw si lai, zing ah maw zan ah hei ti bantuk le zeitik thla dah si lai, ṭhal ah maw fur ah maw khuasik ah ti bantuk tiang kha chim awk zong kha a ṭha lo. I asinatein 2025 hi cu Hakha khualipi lak luan ti lo ding hi cu a caan a za cang ko ti kha kanmah nih cun i kan hmuh ning a si. I a ruang a biapi bik cu ral kong kan zoh tikah siseh ti i kanmah lei kong kan zoh ah siseh mizapi zong kan zoh ah siseh i raltuknak ding kong khua ruah tikah hin ruah lo awk ṭhalo thil pathum ka chim ṭheumi a um i a pakhatnak cu ral kong hi kan hngalh a hau. Enemy khi ral kong hi kan ruah bak a hau. an thazaang an dirhmun zeitluk a si i nizan ah zeidah an si nihin ah zei an si thaizing zei an si lai timi a pahnihnak ahcun kanmah kong si i friends an ti kanmah le kan hawile ral a tu ti dingmi pawl kong a si. Nizan ah zeidah kan si nihin ah zeidah kan si thaizing ah tah zeidah kan si ṭhan lai ti bantuk ti kan thazaang kan dirhmun i aa thleng lengmang mi thil pawl chungah kha pawl vialte kha i zoh kan hau. Cu hnu ah cun mizapi kong si civil consideration an ti i mizapi zawn hi ruah hrimhrim a hau. Cu chungah cun mizapi hi khoika lei dah an i mer, zeitindah an kal ning a si ti tiang zong an dirkamh mi le veipial vialte zong kha zoh kan hau. Cu chungah cun a tawinak in van chim a si ahkhan cun ti ral hi kan zoh tikah i ha atu pau dothlennak chung vial hi tuak ko usih. 2021 in 25 chung tiang ah kan zoh tikah hin akhai ral umtu dan kan zoh tikah hin nam caan hi cu a luan ngai cang. A luan tak khi si. I ral nam caan te khi a caan te khi um zei poah khin i a zungzal in zeihmanh hi caan ṭha an si lo. A caan te um i cucu voi tam nawn te hi kan luanter cang i i cucaah cun atu 25 hi nam lo tein a liam a si ahhin cun vei ah Hakha hin ral hi an fek chin lai. I tlawmpal ah cun atu khi Thantlang lam zong kha an kan chuh khawh cang si kaw tlawmpal ah cun Kankaw lam te hna ti Falam lam lei Kale lam lei te hna zong hi an kan chuh ṭhan khawh te lai. I hmun dangdang hi vei Hmanraw lam lei te hna ti bantuk tiang zong maw a ruang tampi um ma khakha an nih i an hriamnam hi a biapi cun kan theih cio bantuk in pahnih si ah pakhatnak kha cu ve kha si ko hard power kha si i ralkap thazaang kha si a pahnihnak kha cu soft power a si i nemnak lei in atu bantuk i uknak lei le ṭhanchonak lei le ti mizapi zawnruahnak hei ti bantuk pawl in mizapi lemsoinak lei kha si. Mah an hriamnam ah khan Hakha hin kan zoh tikah hin a hard power lei kha cu thawng tuk lo natein a soft power he tu Hakha hin a ṭhawng ngaingai. I cu ahcun atu mizapi kan ti tik hin mizapi zong hi ralhrang i lemsoinak he an i zumh chin lengmang. Cun ralhrang i ṭhihphaihnak kha an i zumh chin lengmang. Mizapi hi ralhrang nih cun a ṭhihphaih hna maw a lemsoi hna mah kha si ko. I a ṭhihphaih hna cu atu bantuk i vanlawng i duh tawk ka ṭhuat i ka ṭih hna seh ti bantuk kha a si. An ṭih taktak cang atu hi mizapi. Mah cucun a lemsoi hna nak cu ṭhanchonak te hna ti a phunphun ngandam fimthiam zohkhenhnak hei ti cawnnak hei ti bantuk pawl i a lemnak kha si. Infrastructure pawl ve in te nawlngeihnak te hna rumnak te hna phunphun khan lem ko hna cu. Tahchunhnak ah sibawi te hna zong CDM pawl a dawi hna tlaih hna hei ti bantuk te i ngandam zohkhenhnak zong kha mizapi ta kha cu hna hnawh sizung te hna bom a thlak ko na tein amah nih sizung a tuah i heh a lem ko hna cu hmun dang ah private clinic tuah kho lo ding te hna in a dawi hna natein amah sizung ah cun lut ding in a lem ko hna cu kha bantuk te hna kha a ṭhih pah hna a lem pah hna kha kha mizapi zong nih hin Min Aung Hlaing nih cyber kha an i mih thluahmah cang hei ti bantuk ralhrang zong kha a van i ser chin. Cu ahcun kum caan a sau deuh ahcun kanmah dothlennak lei kanmah lei pawl zong kha le kan zor chin lengmang cang ti bantuk a si i kan nih i kan tahfung hi cu mi nih an nam maw nam, nam lo ti kha a si lo. I kanmah kan hmunhma te khan zei dirhmun dah a phak kan phak ti tu kha kan zohmi a si i pakhatnak ahcun ti KIA nih a nam caah kan nam ve lai, AA nih an nam caah kan nam ve lai ti phun kha kan nih kan tahfung a si lo. Kanmah Chinram dirhmun kan zoh tikah tuakul atu hi Hakha lawng a tang khan khi si cang. I Hakha kan lawnglawng hi a tang khan a si cang i i cucaah cun Hakha lak ding hi kan i timh bak a hau cang. Nikum zongah kan i tim. I rung operation kan ti raltei kum kan ti asinatein nikum kha kan nam kho lo. I mah a ruang tu kha cu tanglei ka chim te lai caan a sauh tuk lai ca te. Natein nikum ah kan rak i timh ah khan ahohmanh nih a tawinak chim cun duh lonak langhter a um lo. I rak dirkamh cio si. Sinatein 25 kan van phak ah hin zei ruang ah dah hi tluk hin duh lonak langhternak tete zong a um a caan a za rih lo ti phun le ve thil dang tampi he um hnga ti kha ka ruah tikah hin zei ruang dah si ti si ahcun Nikum tiang ah khan cun ve ah Tittungian hnikhun sising i a sing nih khan mizapi zong kanmah cio zong kha kan thazaang a thawhter i Hakha zong hi nam colh ding si ko kan lak khawh colh lai ti lungput a um. Sinatein Thantlang zong kan van la kho lo, Falam zong kha sau nawn ten van rau, hmun dang ka dang ah ti bantuk an si tikah 25 ah hin mizapi lungput tak hin ral hi e atu CNF CNA thok in te kanmah CDF vialte zong hi ral hi an tai ngai ngai ti hnga maw ti phun nawn lungput khuaruah hi aa mer deuh rua ti kha e ka van ruat i ṭihnak a chuak deuh rua ti ka ruah. I cucaah cun a si. I kanmah nih ṭha tein kan zoh tikah cun atu kum hi cu kan luan sual a si ahcun atu nai kap thum thil ka chimmi ah khan ralhrang caah hin i thazaang ṭhawn lamtu a um deuh i i mizapi zong hi kan vaivuan chin lai Hakha khuachung mizapi hi ti atu ah khin ralhrang he khin zalong tuk in pehtlai cang cun ralhrang zong khi mizapi he zalong tuk in tu khi Hakha khin um cang bawi pawl le vei pawl nawlngeitu pawl paohpaoh khi khi a ralbawi thok in a pi ne hmu khi a hmu thok in an rum tuk cang hna an nawlngeihnak khi nuam tuk in an hman khawh cang i ram le miphun ca khua le ram ca zei thil ṭha tuah ti loin anmah pumpak miaknak lawng tein a kal cang tu khi sifak le kan sifak i kha bantukin mirum pawl hei ti le ti mah ralhrang pawl i pehtlaihnak kha a fek chinchin lengmang cang atu khi. Cucaah cun atu khi caan a za rih lo e ti phun i bia a rak chuakmi thil tampi khi nunnak a thap i ram le miphun dawtnak takin pum aa pemi hna, cunin ngaihchiah chawva ngeih lo chunte zong a thawhmi pawl hna sinnak in atu bantukin zalong tuk le nuam tukin a um cangmi inn le lo ṭha ṭha a sa cuahmahmi pawl dothlennak chungah mu ralhrang he i pehtlai khati khan in i duh paoh i ve ah a lut a chuakmi ralhrang he zong aa tong lengmang mi pawl sin deuh in a chuakmi bia pawl an si mah bia kha ti a caan a za rih lo timi kha a si ahcun zeitik dah caan a zat lai e cun caan a za ti cu ho nih dah a kan khiah lai ti pawl kha van i hal i ṭha te van tuak ah le a phi a um lem ṭung lomi pawl an si. Cucaah cun e kha pawl bia kha kannih kan dirhmun cun kan cohlang kho lo. Midang nih an namh ruangah kan namhmi e kha a si dih lo. I cunin kannih nih cun khualipi Hakha kan lak si cun Kawlram tuanbia a hmasa bik khualipi la kan si lai. Kachin lei zong, Karen lei zong, Zakhain lei zong, miphun dang vialte tu pau dothlennak chungmi vialte zong an tha thawhter hna lai i khati khan ral teinak zong a ranter lai ti kha kan dirhmun a si caah a caan a za cang ko a kap kip tein kan ruah ve ah i ti kha i a biapi in van langhter ta ka duhmi si. A caan a za bak cang a luan hmanh a luan lei voi tam nawn te kan luan cang ti kha van chim ta ka duhmi si. Siseh cu vial siseh ta rih seh ka lam. Siseh siahram kan i lawm. Keim nih ka nolh ti lo. Remh zong ka remh ti lo a ruang cu a tling a ṭha dih. Cun mipi nih khan aa fiang lomi zong nih ṭha tein vun ngai ṭhan hna seh law a biahram a bia bia kan i halnak zong kha a dot tein kan kal ko caah khan ka biahalnak le bialehnak kha fiang tein mipi nih a cheu tete khan ṭha te zong khan vun zoh ṭhan te ding kha ka vun sawm duh hna i a pathumnak siahram nangmah sin law ka vun kal ko lai i a pathumnak i biahalnak cu Thlantlang ti bantuk zong tei khawh rih ṭung loin khualipi a simi Hakha cu kan tei kho lai maw timi kha si. Ima kha a pathum nih biahalnak si. Thlantlang zong kha kan tei kho rih ṭung lo. Hakha khualipi chinchin cu kan tei kho lai maw timi kha biahalnak pathumnak cu si ma cu te cu vun kan kalpi law law vun leh ding kan sawm ṭhan. Eh, siseh ka lawm. Si, atu hi mi tam bik nih an kan ti rihmi pakhat cu Hakha cu duhtai hmu te hna an umnak si, khualipi si fawn, an thazaang hram hi a chah tuk lo maw? I Thantlang hmanh zong cu nan tai rih lo cun hmun dang ka dang zongah ral kha tai rih si lo tikah kan ti kho tak lai maw ai? Zeidah nan lawh lai ti kha le mah i ral kha overestimate an tuahnak chung khan ṭihnak kha an ngeih tikah i Hakha nam kha a duh lo phun, a ṭih phun te, thape lo phun i khanin ve ah an kan ruah ko cu ti khat lei khan ti cun anmah lila zong kha khat khan an van i marnak a ruang bik a si i kanmah nih cun atu nai ka chim cang bantukin ral sining zong kha kan tuak cikcek ve. Rampi huap i an cawlcangh khawhnak, Chinram huap i an cawlcangh khawhnak, Cun a Hakha khuachung lila zong ah ti i an cawlcangh khawhnak le an thazaang sining vialte zong kha kan zoh cikcek ve. Cun tunai ka ti bantuk kanmah lei kan zong kan i zoh ve tikah hin ṭha tein kan i timhlamh khawh ve a si ahcun tei khawh lomi ral cu an si lo, tei khawhmi ral an si ko. Cun kanmah zong hi ṭha tein kan i timhlamh a si ahcun ral a tei kho kan si ko ti kha kannih nih biafunnak kan tuahmi si. I ral hi an sining tein hngalh i kanmah zong kan sining tein van i hngalh i cu ti chung i cuaithlai i a herhmi i timhlamh ahcun ti kha kannih a phi kan chuahmi a si i hihi ral teinak kong le tei lonak kong hi ahohmanh nih vei ah za ah za chim cia ngam cu si lo natein a pakhatnak ah kan lungput ahcun ral kha kan tei hrimhrim lai ti kha kan lungput ah a si awk si. Kan tei khawhnak hnga ding caah zeidah kan tuah a hau i zeidah kan i timhlamh lai ti tu kha a kal a hau. I ral tuk tikah kan tei lai lo tiin cun raltuk i thawh kha a si kho lomi si i kan tei lai ti kha ral kan tuk tikah cun kan lungput a hmasa bik ah a herhmi si. Cucu thil pahnih ten van chim ka duh i pakhatnak cu ve ah pau dothlennak huappi thil sining cun a pahnihnak cu ve ah atu ka ti bantukin timhlamh a herhnak lei kong kha van si seh ti. I pau dothlennak kong thlihran kan zoh ti khin nan hmuh ko cu kum li faite kan si natein ral hi zeitluk dah kan tei ei tuak cio u law ti. Min Aung Hlaing a ralkap he a hriamnam he a nawlngeihnak a hrampi vialte kan zoh tikah cun atu bantuk hin tei khawh ding kha ahohmanh nih ruah a si ti lo. Cucaah pau dothlennak aa thawkka zongah Kawl ralkap cu nan tei kho lai lo, doh duh hlah u ti tiangin mi tampi nih an rak chim kha. Sinain kan duh lo kan tho i Lai meithal te he mizapi khati khan kan ṭang cio raltuk zong thiam lo bu tein asinain kum li chungah hin hi zatzat hi tluk kan tei khawh hi zei ruang ah dah si ti si ahcun a pakhatnak ahcun ve khi si ko. Aw khi zumhnak lei le thlarau lei thil khi cu va um ko seh mu taksa in vawlei in kan chim si cun mizapi dothlennak kha si. Mizapi i dothlennak timi People's Revolution kha si. Pitu ṭawhlan i pi khi a biapi bik cun a si. Kum 70 chung ti ko seh atu i Ne Win Tan Sui thawk in ti Min Aung Hlaing chan tiang in Kawlrampi uknak hnga ding ca i an nawlngeihnak a hmunhnak hnga ding ca i an tactic ngan bik pakhat cu mizapi le hriamtlai phu ṭhen kha si. Mizapi le hriamtlai phu kha an ṭhen i khakha phiat le phiat te hna kan timi pawl ti atu i sitcawng cinga cawng kan timi vialte a muru tak aa tinhmi cu amah do ding i a thomi hna hriam a tlai i miralṭha ralhmai kal pawl le mizapi in a ummi pawl kha ṭhen kha si peng. Cucu ti le nga bantuk i ṭhen i Mosi dung bia bantuk an te. Bia hriam a tlaimi cungah mizapi cu ti bantuk si. Mah kha ṭhen khawh cu nga cu thi ko cu. Cucaah cun dothlennak lei i a kalmi kha a ṭhawng kho bak lo mizapi na rak kal kho lo party ah a tla ṭhan pumpak ah a tla ṭhan ti bantuk peng si i mah ti khan kum 70 chung cu a rak kan ṭhen khawh ruang kan uk khawh. Asinain pau dothlennak chungah khakha a tuah kho ti lo. Mizapi lila kha hriamtlai kan si, hriamtlai lila kha mizapi kan si cang kan i cawh i pakhat kan si tikah a kan ṭhen kho ti lo i cu ruangah tu hi kum li chungah ral tampi kan tei khi a si. I cu nih cun a langhtermi cu Hakha ral cu kan tei kho lai maw kan ti cun a pakhatnak ah Hakha pengte Faram chung ramleng kan ṭangṭi maw ṭi lo ti tu kha biahal ding a biapi deuh si. Kan ṭanṭi paoh ahcun kan tei bak lai. Atu ah hin ral atu kho hi tampi kan um Hakha peng ah. Atu cuahmah mi zong tampi kan um. I cun ramleng pawl kan rian biapi bik cu tangka umnak hmun ram ṭha kan phak caah tangka thawh a si. Tangka rak thawh ramchung mi nih nunnak kan thap ve lai i ramchung zong in heh kan ṭang lai tangka thawh zong. Cucaah cun khualipi Hakha laknak ding caah nikum zong kan rak au ciami na facang mu khat le na tangka fang khat te nih ram le miphun a thlen khawh. Nunnak le thisen cu kanmah nih kan thap lai. Tho ṭi hna usih kan dihlak te Hakha peng mizapi tiah nikum thok te zong sawmnak kan rak tuah lengmang mi khi si. Pau dothlennak a thlihran le a ral teinak a muru cu mizapi ṭannak si. Khah cuti kan ti tikah Thantlang peng cu tah an ṭangṭi lo maw? Nan ti khawh bia kha kawngṭa in hal khawhmi le ke i al khawhmi thil tampi a. a um. I an ṭang tuk Thantlang peng tluk khin kan nih Hakha hin nam usih law Hakha peng hi kan ṭangṭi hnga maw ti tiang khi ka ruat i ka zoom thlu kho lo a taktak ah. Thantlang peng ṭangṭi bak natein kan tai kho lo ti ko sih kan sung. I zei ruangah ti a ruang tampi a um. Asinatein kei nih chim ka duhmi a ruang biapi bik cu Hakha ruangah a si. Hakha hin ral hram hi fek tuk in a um i Thantlang lei cu Hakha khualipi himnak ding ca i an ralvennak hmun pakhat a si. Atu khin zoh Thantlang ah khin ralkap um a hau ti maw? Ohchoh hi zong an tuah khawh ti ṭung lo mizapi zong kan um lo. Sinatein thi ngamh bak in an um ko cu nan theih cio ko kha. Thi ngamh bak an um. Zei ruangah ti cun Hakha himnak ding ca a si. Khualipi Hakha himnak ding ca a si. Hakha lei ralhrang zong nih hin pan papek tuk ka chim thleu kha. Vea kan hnulei ah Chinland Network Channel zong nih interview in ka tuah i ka chimmi pakhat te ka van nolh ṭhan lai ka zong ah a ngai lo nan um sual ah. Kale hin Hakha hin ralhrang hi voi nga an rak kai cang sitcawng voi nga bak a um. Cu vialte kan kah fak lak tein a voi nga nak hna kha cu nan theih ko kha an ṭheng tiang kan hrawh khawh an motor vialte kan hrawh khawh. I cu voi nga chungah cun ralhrang nih an kan lehrulh dan le an kan tuk dan zoh tikah le Thantlang lam ah hin atu hi voi li si cong min hngal in voi li a um cang. Voi hnih tiang hi kan rak kham khawh i kum hnih chung kanmah nih Thantlang lam kan control. Asinatein Thantlang lam pemh ṭhan khawhnak hnga ding ca tiin a voi thumnak sitcawng kha 2022 July 29 ah thawk a thlara bak a rau. Mah cun ve ah an kan chuh khawh an kan chuh khawh i Thantlang lei an kal i hriamngan le vanlawng vialte an hmanmi tuak tikah le Falam in Hakha an rat i an hriamngan hman le vanlawng hman pawl kan zoh tikah hin Thantlang lei cu a fak tuk deuh rampi pakhat ral tuk bak in an kan tuk. I Falam lei in an rak kai i Hakha an rak phak ah an lei an rat ah an hriamngan hman le an vanlawng hman cu a tlawm deuh tuk. I cucu ka chim duhmi cu Thantlang khi kan lak khawh rih lonak a ruang a biapi bik cu ah Hakha hi ralhrang hi aa tel ve. Cucaah cun Hakha tu hi kan lak khawh si khan cun Thantlang hi a dih colh tluk si ko lai. I Thantlang peng mipi an ṭan ko bu ah kan lak khawh lonak a ruang biapi van fianter chih ka hmuh dan chim ka duhmi si. Cucaah atu Hakha ral hi Thantlang zong nan tai lo i Hakha cu nan tai lai maw ti phun in tah ding kha a si lo. Ral cu anmah le sining zawn cio um i zeitluk in dah an i bawmh khawh. I ral thazaang taktak hi ral i bawmh khawhnak sitkua a um. Sitkua a um i atu hi Hakha i ummi ral vial hi sitku ngei bak hna hlah seh law fawi tein kan lak hna lai. Cu sitku cu zeitindah i pek cio si ti kha kan theihmi si. Phunthum a biapi in si. A pakhatnak cu minung sitcawng ṭhu i ti va i bawmh. A pahnihnak cu lennet in a lang ral in kahpiak. A pathumnak cu vanlawng in ti van in bawmh kha si ko. Cu pathum ahcun Hakha a bawm khotu hi vanlawng lawnglawng a si cang kan theih ciomi si. Thantlang tu cu Hakha sitcawngpi nih a va bawmh khawh rih caah atu kha kan lak khawh lonak si. I cun Hakha in hriamngan vialte nih khin ke ah vei ti ta si tari aw tu tlang tiang te congthia tiang zong a va thlak tawn kha. Ti bantuk in ral bawm a ngah tuk rih ca khan Thantlang lei kha kan lak khawh lonak a si caah Hakha ral hi ke tei khawhmi ral an si ko. Ṭha tein Hakha peng tefa kan thawhṭi kan ṭanṭi te kan tuk a si ahcun kan tei khawh ko lai ti kha kannih kan zumh bakmi kan tei hrimhrim lai ti kha mu kan zumh. Cucaah cun Thantlang zong nan tei lo, Hakha nan tei pek lai lo tiin mizapi lungdong in um hlah u. Kan ṭan a hau, kan ṭan ahcun cun kannih Chinram caah cun kan last battle bantuk si Hakha lak ding hi ti. Cucaah zaanghlei kan cawi kan ṭan bak a hau. Kan tei hrimhrim lai. Kan ngamh tuk kanmah kan herhmi cu tangka chawva si ko. Tangka nu le pa hna rak thawh u law kan tei hrimhrim lai ti kha kan zum ko u. Voikhat te namnak caan tal khi kan pe u, namnak nawl tal kan pe u law ti kha van chim ka duh i cun a pahnihnak in van fianter ka duhmi cu tu ka chim cang bantuk khan Mirang nih an ralkap training ah America ralkap zong nih khin an timi cu every plan is perfect until you fire the first shot ti si. Meithal a voikhatnak na puah hlan chung paoh cu na plan kha a ṭha bik a si. Asinain meithal voikhat na puah bakin remh awk le thlen awk thil tampi a um kho ti si. Kannih zong ral tei ding bak in atu hi plan kan tuah ko, kan tei hrimhrim lai ti khi a si. A chungthil le a dikthiar vialte kha ka hin chim awk a ṭha lo. Atu ka chim cang bantukin tlang au chom in raltuk a haumi kan si hi cu ngaihchia taktak cu kan si, lungrethei zong kan si. I mizapi zong a dikthliar ka theih dih theng lo ah tiin kan ruahpiak sawh hlah u law kan ngamh tuk kan tai lai kan nam lai kan ti vial ah hin van i za kho law i kan dirkamh kho law ti cu kan duh ngai. I ṭha tein kan i tim dih tu bantuk in ti timhlamhnak a herhmi vialte si i cun ral teinak ding ca cun kan thei bantukin Mirang ṭhiamṭhiam nih an timi cu if you fail to plan you plan to fail ti si i timhlamh na tlolh a si ahcun tlolh dingin naa timlam tinak si ti kha si ko. Cucaah cun timhlamh te hmanh a caan nan kan onh lo i nawl nan kan pek lo i ti nan kan dirkamh lo si cun zeitin ral tak cu kan tuk khawh lai? Kan tuk lo ahcun zeitindah kan tei le kan sungh kan kan hngalh khawh lai? Cucaah cun timhlamhnak ah hin rak kan dirkamh u. Timhlamhnak kha a biapi tuk. Cun voikhat te namnak caan hi cu kan pe ve ko u. Namnak nawl kan pe ko, kan dirkamh ko u. Kan nam ve phot lai. Nam nam caan a za lo ti phun maw, nan tei kho lai lo ti phun maw in a caan nan kan sauhpiak lengmang a si ah khan cun khi kan dothlennak kha a sung lei a der lei kan phan lai. Cucaah cun Hakha peng tefa mizapi vialte vei ah voikhat te nam kho ding tal in i nan thlacamnak he nan tangka he kan dirkamh ta u law atu ka chim bantukin voikhat te kan nam ta lo ahcun zeitindah kan tai le kan sungh kan hngalh lai. Kannih cu kan ngamh tuk ko hi. Cucaah cun pau dothlennak thlihranpi kan zoh zongah cun in atu bantukin kanmah i kan ngamhnak le kan i timhlamhnak zoh zong kan tai hrimhrim lai. Kan tai hrimhrim lai. A biapi cu mizapi nih thla nan kan campi nak le cun tangka chawva nan peknak kha a si ko. I nan pek a tlawm a si le kan tei ning a hnuar deuh lai. Cucaah cun kan tei lai maw tei lai lo ti hi keimah nih khi ka tahnak cu atu ah hin a kap ngamtu nunnak a thap ngammi kan um ko. Kan tei bak lai kan ti ko bu ah kan herhmi cu tangka chawva si thilri zen le kuan a si. Cucaah cun kan kan kah khawh lo maw kan sungh sual a si ahcun mizapi tu nan mawh a si lai ti hi kei cu ka hmuhmi tu si deuh. Nan thawh lo ruangah a si, nan ṭan lo ruangah a si. I ve ah nan ti khawh ve ko mi nan rak ti ve lo caah a si. Kannih cu kan ti khawh, kan ngamh, kan nunnak kan thap, kan kah cang lai, kan tai bak lai kan ti ko bu ah kah awk ṭhalo in kan thazaang zong a um lo i kah awk ṭha in kan thazaang zong a um khawh lo i kan kah tik zongah tlamtling huaha loin kan kah ruang kan tai khawh lo si cun mizapi nan mawh tu si lai ti kei cu ka dirhmun tu si deuh. Cucaah cun nan tai lai maw ti si lo kan tai lai maw ti kha kan biahalnak si seh law nang naa tel ve maw ti kha kan tai maw tai lo nak ding ca i biakhiaktu a si lai. Atu in kannih cu kan i tel cang. I kan nunnak bak kan thap ramtang kan um. Ral voi tampi kan tu cang. Nang inn ah a um komi ramdang ah phan cangmi naa tel ve maw ti kha kan ral teinak biakhiaktu deciding factor a si lai. Cucaah cun Hakha Thantlang hmanh tei lo Hakha an tei lai maw ti phun nakin zeidah kaa tel ve ti tu kan biahalnak siseh law i cu bantuk i kan ṭanṭi ko si ah khan cun kan tei hrimhrim lai ti kannih cu kan lungput kan zumhnak a si ko hi ti te kha van chim ta van fianter ka duhmi si ka lawm. Siseh siahram kan i lawm tuk a fiang tuk nolh ka nolh la lo cun hrawh dih a fawi te. Na chimmi kha an rak ngaih cio te lai. Atu ah minung zaruk leng nih na kan zoh. Share ṭhan rih u. Kan zaruk nih share tuah cio le nan hawi le pakhat cio tal in can zoh lai. Mah kha share ka tinak a ruang cu kan theih hau Hakha pi laknak kong he pehtlai in. Atu he atu he zei kan ti cu Korea zatka kan zoh i episode 1 2 3 ti bantuk kha a kal lai i tuzan ah kan i hal dih man lo cu question pahlei sarih ṭha tein Hakha laknak kong he pehtlai in aa peh dihmi lawngte pahlei sarih um i tuzan ah kan lim lo si le zarhpi ni zan ah kan peh lai i nihnih ni zan kan peh ṭhan lai. I mah vialte episode zoh loin phunciar le cutin khatin ti bantuk pawl tu kha cu rak chim loin episode vialte he kan chimmi vialte rak ngaih khawh ding kha vun zuam hna si timi te kha vun chim ka duh i Hakha Hakha laknak ca dingah ralṭhio team te commando ralṭhio team tiah kan ti i minung kha thongkhat thongkhat paoh kha roca ṭha tein kan in kuat hna lai. E atu zong a thawh ciami tampi nan um. Tuzan zong a thawhmi an um. E vai ah Henry tu nih a kan update piak te lai e. A thawhmi zong um cang e tuzan chung lila zong ah. E ka han pukep tu caan ka vun pe hmasa lai. E pukep nih khan kan a siaherhmi siaram kha a chim kha vun i pe ngai te khan a vai ah vun i din ta ve selaw. Pukep nih amah section lei i hal dingmi khenglo zong a vun kan ṭhutpi caah khan pukep sin tu caan ka vun pe le pukep nangmah nih caan zeimawzat vun la dingin nangmah caan ka vun in vun in pek. Siseh, ka vun i lawm taktak. Eh, tuzan caan ah Henry zong vun kan ṭhutpi. Ka hin ralbawi before Pu Lal Ding Thang zong a vun kan ṭhutpi. Me he a min tein kei ka vun chim lai e. Nan thei lai lo. Before khenglawt si. Eka hin atu lio i kan president siahram kam lo. Amah cu kan chim zong an theih dih cang ko e. A thei lomi zong nan um lem ti lai lo tiah ka ruah. I nan theih Pu Kam Lo kan president Hakha CDF hruaitu kan president amah hi fimthiamnak ah tlamtling nawn in a cawng ve mi zong a si ti kha vun in theihter chep kan duh hna. Kain Lalpipa siseh Henry siseh lunglawm tein tuzan caan ah kan vun i tong hna i kan i lawm. Henry nangmah hrim cu a hlei in kan vun in don kan in ngai i a caan caan lawng ah Sunday zan ah khin vun thut caan lawng khin kan vun i hmu i mi le mipi zong khi kan vun lo dih mah le u le nau zong khi asinain a ṭha vun kan telpi. Se siahram nih tuzan caan ah bia hi tampi aan leh cang hna a chim dih. I cun Kahin kan ralbawi zong nih siahram nih kan a nu nih tein a chim i kan ralbawi bia khal lai mi hi fak nawn in chim te lai. E personal zong nih vun i theih te ko. Ziah ruang ah ti cun personal nih ca nan ṭial mi a tam tuk le chimrel a tam tuk ruang hin minung hi tampi an vaivuan kho timi hi chim ka duhmi si. Personal nan theih le nan duh paoh in mi comment nak ca nan ṭialmi hi Hakha khualipi laknak dingah mi tampi an vaivuan kho i nanmah taktak nih le nan tawng kho fawn lai lo i thei u. Nanmah comment mi le chimmi nih hin Hakha khualipi hi a nehsam hen nan lam le lo. Tha tein um u. Kan ralkap nih an tuahmi hi thazaang pe hna u sih mah lawng tang zeihmanh um lo. Nanmah bantuk comment tuk le catial thiam tuk mi nih Hakha khualipi lak hi cu siselaw nanmah nan i tel hnga lo. Nanmah nan i tel hnga lo. Keimah zong kaa tel hnga lo. Makha thei u. E mah te kha tuzan caan ah hin a tawi tein vun chim ka duhmi si. Nan duh paoh tu in kan ralkap hi mersang hna hlah u. An lungthin zong ṭhet hna hlah u. A ti zong ti hna hlah u. An i tinh ning te kha zul hna u si law cucu kan hlawhtlinnak a si ko men lai timi hi keimah ka zumh ning si. Tuzan ah siahram chimmi vialte kha nan theih dih ko. Minung cu lungthin aa kalh dih ahcun kan tei bak lo kan ral hi. Makha thei ko. Makha Laimi kan zia nan thei ko lo mei. Khrihfabu chungah kan zia, pengtlang hruainak ah kan zia chuah hlah u. Nan zia chuah hlah u. Atu tan ah hin nan zia chuah hau lo. Kan hrokhrawlnak nan hrokhrawlnak chuah hau lo. Kan zapi tein Halkha dohnak tu ah kan ṭan hau timi hi siahram chimmi he pehpar in vun bawmh ka duhmi si. E tu zan caan ah siahram siseh a chimmi cungah kaa lawm tuk ve ke cu anmah he cun naihniam tein um ve mi kan si caah biahal awk pakhat hmanh ka ngei hna lo. Hakha CDF kan ralkap vialte biahal awk pakhat hmanh ka ngei hna lo. Ka hal awk dingmi hna tu cu ka hin B4 kan ralbawi pakhat hi tlawmte bia ka hal lo. Zeitindah media nih an ṭial ning ca hi zeitindah kan leh hna lai timi tu hi a tawi tein bia ka vun hal lai si lai. Biahal awk zong amah hi pakhat hmanh ka ngei lo. A ruang cu ralkap si, raldonak hmun ah ummi si. Amah hi ka tlangtlak kho lo. Va thi tiah zong ka ti kho lo. Va nung tiah zong ka ti kho lo. Anmah le an ralbawi ning, an ral CDF an um ning tein khua sami an si. Keimah nih ka tlangtlak khawhnak hna pakhat hmanh um lo. Ka tlangtlak khawhnak hna cu an keden pakhat te cawk piak khi ka tlangtlak khawh hna. An hmaw ca zun khat te cawk piak khawh khi ka tlangtlak khawh hna. Thil an herhmi te zeidah nan herh ti i fom pakhat kan chambau an timi te khi ka bawmh khawh hna. Cucu ka tlangtlak khawhmi hna si. Asinain nihin ni ah kan ralkap nih an i tinhmi cu Hakha lak si ko. Mipi nan vaivuan lenmi cu. Asinain mipi nih tam deuh mipi nih Hakha lak an duh dih. Nain mi cheukhat nih Hakha lak nan duh lo. A ruang cu zei ruangah nan fimzer tuk ruang a si. Hakha CDF nan ṭanpi lo ruang a si. I thei u. Nan ṭanpi ahcun a dih. Kan i bawm hna lai. Nihin ni ah Hakha lak an duhnak ahhin cu tiang in khatiang khan nan lak lai. Timi tu hmasa tu a ti ṭa tu hmasa tu cutin khatin um u cutin meithal ma vial cu tling seh khi bantuk khi kan chim bal hna lo. NA support team nih kan chimmi hna tu cu anmah hi kan zaangfak tuk hna caah 90% kan tlamtlin ahhin Hakha hi rak kan lak piak te u tiah kan nawl hna i an duh lo kutchun kan tuh. 90% hi kum zeizat ah dah nan tlinh lai biahalnak an tuah. Hon dah leh khawh hna lai? Hon dah tlinh lai? Asinain hi kong ah kanmah nih ṭawan kan lak ko, rak kan support ko u ti tu kha kan ralkap pawl nih an kan chimmi si. Cucaah mipi vialte hna khatiang dirhmun kha kan si. Cu mu. Cucaah a ṭantu ṭanpi ko hna usih ti kha chim ka duh. Asicun media vialte nih an chimmi bia ka rem lomi pakhat cu mipi ruahnak loin Hakha hi nan lak khawh a si cun kan in zoh hna lai ti bantuk. Cun Hakha hi cu ngol rih ko cutiang khatiang cun nan um lai cutiang cun kan um le harnak kan tong lai ti bantuk hi a tampi ka thinlung hin a tlum lomi hi tampi cang. Asinain keimah nih kaa khat kaa hnih khei lehmi hna kha cu um ko selaw nanmah nih mipi ca zongah khua nan khan ve nan si tawk in cun kanmah ca zeizong vialte caah khua nan ruah dih ko bu ah media nih mati mati an i sawhmi hi nan lungtling ve maw timi kha before ralbawi ka vun in hal sau nawn in ka vun chim sual i ka ngaithiam. Tawng thluahmah. Siseh, atu bantuk in Rungtlang au thawng ah caan ṭha ka hmuh ve caah tampi kaa lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Hi ka zawn i a kan zohmi mizapi nan cungah kaa lawm. A vun ka halmi bia kha leh awk cu a har ngai mi si. Natein media hi aa phun ahcun kannih Laimi media he amah media sianginn le amah media training aa lim ngaimi hi kan um lo. Kan um rua lo tu ka ruah. E mah personal hmuhnak le kanmah kan hmuhning cio te hin ṭial khi si. E a taktak le ngaingai ti ko ahcun ram ṭha cu siselaw cu an biachim man kha an liam cawk lai lo dawh khi si. Atu cu kan ram sining zong a pek lo ruang khan kan ka ong pat kha chim rel zong kha kan tam ngaingai. Hi kei ka hmuh ning ahcun an kan soisel deuh paoh hin kan ṭhawnnak si rua ka ruah. Kan soisel ko hna selaw kan ṭhawn kan ṭhawn chinnak lam tu piah kan kalpi rua ka ruah kan lam tluan si rua ka ruah. Kanmah Laimi kan worldview reng khi zoh ah khin Chin miphun kan ti lai cu thli a hrannak lei paoh a tlumi le a linh sat deuh a linh sat deuhnak lei ah a hoihmi le a mermi khi kan tam. I kan dirhmun khi a fek rua lo tu ka ruah. I media pakhat hnih te ruang i kan lungthin put a ngalh khan cun zei kan ti lai kan dirhmun feh lo ka si. Kan foundation that lo ka si. I Naite ah lihnin a cawh Kawlram cungah Kawlram innsak le thiamsang hna nih inn an sakmi lihninh ruangah a tlu dih ko cu. Natein Japan ram ah li a hninh i a tlu lem lo. Ti cun a fawi ahcun foundation kha first priority si i ṭhawn le fek te dir kha a biapi ngaimi ka si. I Hakha kahla kahlonak kong ah tiah media nih tampi a vun ṭial. Natein kan lung a ngalh ding si lo. Kan lung a ngalh khan cun atu ka chim bantuk khan kan dirhmun fe lo si. Mah nih cun dothlennak ah commitment timi le kan ngeih lo khan cun dothlennak tu ong ka hau lo. Khun cu i tel lo ding ka si ko. Hi kan lamthluan ah kan zulh cangmi hi hi cu kan i tel awk si hi cu kan ṭuan awk a si timi a phun ahcun commitment kan ti lai cu. Mah kha a biapi takmi si rianṭuannak ahcun. Hi zei rian kan ṭuan paoh ah a phun ahcun hi hi rian ka ṭuanmi zong hi zeitin ka ṭuanmi rian ah pekchanhnak le commitment ka ngeih lo cun ka rianṭuanmi cu ka awng mi lo kan awng min fawn lo kan tlamtling fawn lo. I a kan dohtu um phung si. Natein an kan doh ruangah kan zumhnak kha a phun ahcun tlau ding a si lo, cei ding zong a si lo, sawng ding zong a si lo. Kan dirhmun te kha tlau lo tu kha biapi ngaimi si ti ka vun ruahmi kha si. I media pulong cu a phun ahcun ka zun ah khuakiam na kan hal bantukin tampi chim awk rak kan soisel ko rak kan ngiar lengmang ko natein mipi kan lungthin a feh le kan dirhmun a feh tu kha mipi ngai rua tu ka ruah. I anmah media pakhat hnih te i bia an chimmi khi fak tak in kan zumh ding a si rua lo tu ka ruah. I tahchunhnak ah kanmah CDF pakhat nih kan page ah official pin kan chuahmi page i ca kan thlahmi tu khi mi khi khi a hmaanmi le a fawi ning cun kan zumh ding cu si. E atu Hakha lakah lo ding kongkau te hna zongah an vun ṭialmi an vun ṭial tikah Hakha um lomi deuh nih an ṭial ko cu. Hakha ah atu kan chim bantukin ka zun ah kan president nih bioscope a phun ahcun bioscope zung bantukin kan plan ning khi innpi a dih hna selaw vai thingten aa put i masabik an hmaikal ding khi nan si ṭhiamṭhiam ko lai. I kan plan ning le kan i tinhmi kan zeizong vialte bantukin chim awk le piah awk a ṭhat lo ruang khan si. I kan hmur a sau deuh ruang khan maka vialte kha a phuan ahcun a detail tein khan theih dih hngalh dih kan duh ruang khan si. I ral a tumi kan si tikah kan planning le kan strategy kan tactic kha mi zapi nih a zapi tein a phuan ahcun nan theih dih kha a herh rua lo tuk ruah. I hi cu kan tuah cang lai kan ti tikah a phun ahcun kannih cu mipi ralkap mizapi sinin a chuakmi ralkap kan si bantukin ending game kan timi end point end game kan i celh tik zongah mizapi kha kan hnih ko hna ṭha tein kan president chim bantuk chim cang bantuk khan kan i thoknak zong mizapi in kan i thok i end game kan i celh tik zongah mizapi kha kan hnih hmasa hna nu zapi lungtling a tam a tam u a tam u in lak in kan timhmi ka si. I minung minung panga mi minung pathum nan duh lo khan cun ka lo bas ko hnga. Natin minung pathum panga pathum nan duh khan cun a tam uak khan lak a si bantukin khan bia chahmi ka si. I ka chim duhmi cu mi, mi, mipi sinin aa thokmi kan si bantukin end game kan i celh tik zongah mipi sinah kan ruahnak le kan lung saduhthah vialte kan kan chimh hna hnu ah hi cu tuah awk a sang ko hi cu kah awk a sang ko timi kan zapi chuahmi si. Hi a foinak cu kanmah nawl lawng in tihin a tuahmi kan si rua lo tu ka ruah. Ka zun kan president a chim ti bantuk khan E media pawl zong nih makha vialte kha a hram thawk in a detail tein kan i thawhkehnak le kan kalmi lamthluan vialte nihin tiang kan kan dirhmun tiang ah a hram thawk tein naa tel tum lo caah khan zeihmanh kan in rak thei lo. A fuinak in cun doh a kan doh le mititi thangchiat lawng kha na vun kan theihpi i kan ṭhat lonak kha e hei ka hei chim duhmi cu a hramthawk tein kan doh CDF Hakha dothlennak ah rak i rak i pe law a rak i tumtel law nihin ni ah mah dirhmun hmanh na chim lai ti ka zum lo timi tiang kha a vun chim chih duh. Siseh law a ka halmi zong kha ka kheng kho lo men i a hnu a caan ka ngaih kan vun chim ṭhan ti la seh nan cung ah tampi ka lawm. Okay, thank you. Ka lawm kha. Eh, okay. Okay, bla khenglot nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Na vun i manh lo lio zong a si ko nain caan vun pek chihmi cungah kan i lawm. Caan pek he fawi lo. E tuzaan cu biahalnak deuh vun kal thluahmah ko lai. Caan zong kan ngeih tuk lo ca khan. E beitu ah Thazaang rak chuahmi sinah thawngthanhnak vun tuah ta lai. Uh, Haiphai hi minung tlawmte nan si nain nan zapi te awk in lungtling te le lungrual tein thazaang nan rak chuahmi cungah lunglawmhnak tampi in ngei e. Uh, Pu Sui Sang sinin zakhat hi ka zawn ram le miphun ca na rak pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun uh, Phun Lian hi Seattle an hruaitu si. Thongkhat ralṭheo thawh ding kha a rak thawh cang. A rian aa lim nih cu tukum chungah e aa lim teleng ah a duh cun zakhat zahnih a rak thawh peng khawh ko a thlauh tim lo ma kha. Cun Peter Biak hi Hakha zong um balmi si lo nih he sinatein ram le miphun ca tiah cun a theih zong theih a chim zong a chim ngam cun biadik biatak a ṭanhmi si anih hi zanga rak thawh me a ngaih tuk ruang zong ah si lo ram le miphun dawt ruang ah si Peter Biak na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei cun ralṭheo thawh ding zong he Peter Biak he min kha vun ṭial chih ve te law ve rak thawh lolo ko seh e rak thawh phone ko le nih kha cu Peter Biak cung zong khan lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha chim ka duh e tu cu question kha pa linak le panganak te kha ka vun hal lai e question hal kha saunak silon tawinak tein kan hal ko hna lai. Uh, Palinak ah khan Hakha cu hei kap ulaw khuapi cu a rawk hrimhrim lai va si kaw Thantlang bantukin caan sau caan saupi tei ṭung loin kan rawk ve sual lai maw? Cu kong ah cun zeidah na ruahmi a si? Mah pakhat te kha siahram nih vun phi ta selaw mah khawh cun panganak kan pe ṭhan te lai. Eh, siseh, ka lawm ma khakha an kan hal ngaimi a si i ka leh tawnmi hna cu a pakhatnak ah Thantlang a rawh cang caah kan rawk ve sual lai kap hlah usih ti lungput kha cu Min Aung Hlaing Sai War a ngeimi an si. Ka ṭih hna seh ti kha si ko i te, ka ṭih hna seh, ka doh ngam ti hna hlah seh. Khuapi pakhat hi ka hrawh dih lai, khuapi dang zong do ngam ti hna hlah seh. Mizapi zong hi hmunka khat ah hin ka thah ka nawn hna lai i hmun dang pawl nih ka do ngam ti hna hlah seh ti bantuk pawl i a saiwar kha si kan theihmi si. I cucaah a ṭha lo ngai i kha bantuk lungput kha. Cunin kan lungput dothlennak ahcun kan lungput ding cu Thantlang zong a rawk i kannih zong kan rawh ve zong kan kah a hau. Kan hawipa thi cang, kei zong ka thih ve zong ka doh a hau ti lungput kha dothlennak lungput cu a si deuh awk a si ti kha pakhatnak ah ka leh tawn hna. Cun a pahnihnak ah cun ralrin peknak, fimchimhnak, chimhhrinnak bantuk te i nan chim a si ah khan cun kan cohlan, kan ruah cio ding a si mah khakha. Khualipi zong rawk lo tein, inn le lo te, mizapi ngeihchiah rawkral lo tein ral tai ding kha kan ruah awk si. I cucu a ṭhami ruahnak cheuhnak a si i kan i zuam cio lai. Asinatein kan dohmi ral hi zei bantuk ral dah a si ti kha kan philh lo a hau. Min Aung Hlaing cu Satan nak in a sual deuh tiah kei cu ka ti tawn. Satan cu kan duhmi phun in a kan lem, a kan soi. Asinain Min Aung Hlaing ṭih hna seh ti rumro in a kan thah, a kan nawn. I Min Aung Hlaing cu Satan nak in a sual deuh. Cucaah Satan ral a domi vialte Khrihfa kan si zongah Min Aung Hlaing doh hi kan i thawh awk a si tiah ka ti tawn i khuapi a hrawktu ding hi kanmah lei kan si lo, Min Aung Hlaing a si ti hi philh hlah u. Khuapi lawng si lo minung kan nunnak le kan life mu kan bavuah vialte kan pupa hna chan in kanmah chan kan techin fapar chan vialte kan ram kan miphun vialte zong a hrawktu ding hi Min Aung Hlaing a si. Kannih cu cu ral a dotu kan si tiah ka ti i cheukhat nih cun Hakha nan nam cun Hakha cu nan hrawh dih ko lai cu tante atu ah hin tangka inn kip in facang tunkhat ca tinghnih te nan thawh cio lai tiah kan timi zong cheukhat an timi cu kanmah inn khanghnak ding caah cun maw kan thawh lai an ti. Kanmah dothlennak lei nih khoika inn dah kan khangh bal? A khangtu Min Aung Hlaing a si kan theih. Chuncung ah tinam ah Kawlrawn lei vialte inn a khangtu khi ahodah si? Min Aung Hlaing pei si cu. Kanmah kan si bal ṭung lo. Na tangka tinghnih kha na inn khanghnak hmanh ah a za hlei lo. Taktak ah kanmah nih khangh ding ah khin. Kha bantuk pawl i bia aa merhmi le aa fimter, aa thiamtermi pawl kha ram le miphun caah ṭhathnemnak zeihmanh a ngei lo. Tahchunhnak ka chim tawn. Kan lo ah ngal rual an rak lut i kan facang fangvoi vialte ṭam dih le cilnal dih an i tim. Ee, kha a dih taktak lai tiin ngal rual dawi ah kan i thawh i mah cucu lo ah a rak ummi lo hngak nih dawi hna hlah u, nan dawi cun ka lo facang le fangvoi vialte nan cil dih lai i nan hrawh dih lai tiah kham he khin aa khatmi si. Na lo facang le fangvoi a hrawktu le a ṭamtu cu ngal rual an si. Cu a dawitu ding cu kannih kan si. Kanmah tu nan dawi hna ahcun an duh salam nan ti lai, an cil chin lai ti i kanmah tu kham khi a sullam a um maw? Hakha khualipi a hrawktu taktak le sal ah canter le ser a timtu taktak cu Min Aung Hlaing a si. Cu a dawitu ding cu kan si. Kanmah tu lehlam kha Hakha a hrawktu ding le mizapi harnak tluntertu ding kannih nihin tiang kan meithal par zong mizapi le kan hoihter bal lo. Mizapi cungah fahnak tlunter kan duh bal lo kanmah kut in ralhrang nih a tuah belte cun zeiti awk ṭha. I cucaah ke Ṭha tein khua kan ruah a hau. Capo biatak i kan chimmi luklak zong khi a dongh ahcun biatak ah a tla tawn i kanmah lila nih kan i zumh tawn cu. Mi cheukhat nih cun an ti, mizapi a daw lomi hriamtlai phu cu dirkamh lo caan a phan tiah ca pakhat ka hmuh. Kanmah a kan ti duh hnawhchan maw si, ahodah ti duh hnawhchan cu ka thei lo natein. A caan a phan ti ahcun cu vial cu hlan vialte cu dothlennak lei a dirkamh ṭung i nihin Hakha lak kan ti hnu thawk i a dirkamh mizapi a kan daw lo ti dirkamh lo ding phun khi a lo. Cucaah cun a chim duhnak kha ka fiang tuk lo natein kha bantuk bia kha a chim a chim duhmi kha ralhrang man si kanmah maw si ka fiang tuk lo natein kha bantuk bia kha tam tuk a leng. Fimzer bia khi si ko cu fimzer bia. I mizapi a daw lo taktu cu Min Aung Hlaing pei si cu. Cu ti ti cun Min Aung Hlaing nih a dih anih cu a dawt a si hnga maw? Kannih nih mizapi cungah fahnak a tlung lai ti hi kan phan tukmi si. Ka ti tawnmi hna cu Min Aung Hlaing nih cun mizapi hi sal ah maw aan duh hna asilole a sal i aan ser khawh hna lo a si ahcun Luta Dain ti amah vengtu kuan lak in a vengtu asilole Dasakhan dothlennak lei a kainak mu ve ah a duhmi halnak ding ca Dasakhan hostage ti bantuk lawng ah aan duh hna. An nupi chun le veihmanh ah an duh hna lo. A sal maw asilole amah khamtu maw asilole a duhmi tlinnak ding ca i khi hostage dasakhan ca lawng ah an duh hna. Cucaah cun Hakha khuachung zongah duhnak poah a hriam ngan a thlak ko, a duh poah in a cawlcang. Cu i a tuah duh hnawhchan cu an mipi nih hin an dothlennak lei hriam a tlai pawl hi ṭih khi tuah ti hlah u nanmah ruangah ti tun ti hna seh ti a duh caah khin si. Mizapi zong ka ti tawnmi hna cu aw Min Aung Hlaing nih nanmah mizapi cherhchan in duh paoh in a kan en tai bantuk khin kanmah nih hin mizapi pawl kha bantukin in ṭhihphaih ve hna usih law mah kha khan Min Aung Hlaing khi va en tai awk ṭha ve seh law a nuam tak hnga ka ti. Asinain kannih cu kha bantukin ti awk ṭha lo a ruang cu kanmah hi mizapi kan si ve. Mizapi hriamtlai kan si. Mizapi ca ram le miphun ca ṭuan kan si. Min Aung Hlaing le a ralhrang ralkap pawl cu anmah nawlngeihnak le anmah rumnak ding ca i rian a ṭuanmi an si. Mizapi ca an si lo. Mizapi a dawtu tak le huatu tak hi hodah a si? Khualipi a hrawktu, khua a hrawktu, inn a khangtu hodah a si? I cucaah atu ah hin kanmah tu khi khua a hrawktu ding le mizapi harnak a tluntertu ding phun in an van kan mer cuahmah i kanmah dothlennak lei i mizapi ca te tian nunnak thau hriam a tlaimi CNA, CDF, PDF pawl tu lehlam hi an inn a khangtu bantuk an khuasak a hrawktu bantukin mizapi nih an kan mer tikah khin ka thinlung a fak tak khi si. Cu tluk i dawtmi nih dawtu temtuarnak le innak theihpiak lo le raltu nih lemsoinak tu i zumh an saiwar tu i zumh cu Khrihfa biaknak in kan zoh zongah Jesuh Khrih nih a nunnak bak a kan pek. Sihmanhsehlaw Satan lemsoinak ruangah Jesuh cu kan hlawt tawn i Jesuh thinlung a fak. Cu bantuk cu si. I cucaah cun a rawh rawh lo kong kha kannih a pakhatnak ah kan chiah lo. Ral kan tei lai maw tei lai lo ti kha a pakhatnak ah kan chiah i asinain a pahnihnak ah rawk lo deuh ding tein rawh hmanh a tlawm deuh in rawk ding le mizapi zong temtuar tuk lo deuh in zeitindah kan tuah khawh hnga ti kha kannih kan ruah bikmi si. Cu he pehtlai cun van chap ta ka duhmi cu ralhrang nih hin mizapi harnak a kan pek tawnnak hi lam thum a um. A lam khatnak cu atu bantukin a minung in sitcawng a ṭhu ah khin si, sitcawng a kal aa chuah a minung in aa chawh ah khin si. Tuak ulaw Laitlang zongah sitcawng a rak kai. An rak kai poah ah kan rak ti tawnmi kha zeidah si ti ahcun shopping an ra cang tiah kan ti kha. Zeicahtiah cun an kalnak an palnak khua poah ah thil ṭha ṭha kha an lak, an kuang te hna an baoh, an fir dih. Vok le ar zuatmi vialte an thah an duh paoh in an ei. Mizapi kha an hrem tuk hna caah an rak rat ahcun mizapi khua an um ngam lo, ramtang an zaam. Mizapi a ummi nih chun hmanh an an tlaih hna, an thah hna chun cung zongah civil pakhat sualnak pakhat hmanh ngei lo an rak thah. Kawlrawn lei hawi hna cun Sakaing te hna in an hmuh ko kha si cawng an ṭhunak ah nu te hna minung 30 a rualrual in an tlaihhrem hna kha. Inn vialte an khah. Atu i ṭamma tungse tung te, te hna an sual dan khin in theih ko Thantlang khangtu ṭamma an si fawn. I si cawng an ṭhu ah khan kha bantuk khan harnak mizapi cungah fak tuk in an tlunter. I cu sitcawng cu Laitlang ah an ṭhu kho ti maw ti cun an ṭhu kho ti lo. Tu kan kham khawh dih cang. Pakhat hmanh an ṭhu kho ti lo. A cucaah cun ka ti ṭheumi cu atu Hakha zong hi sit hmuh ṭhan hi tlaih an duh tuk ko. Tlaih ding si. Sinatein an tlaih zongah a ṭhahnem lo. Zeicahtiah kalpinak lam an ngei lo cu. Helicopter in Mi-17 lawng tein kalpi ding cu a zawh zong an i zawh lo. Lampi vialte kanmah nih kan control dih kan erh dih cang hna caah hin kalpinak an ngeih lo caah an tlaih lomi si. Phundang kan chim cun atu Hakha khuachung mino zalong te nuam te ummi vialte khi ramtang ah nan unau nan hawile pawl nih nunnak thap in ral an tuk ruangah zalong tein atu nan um khawh khi si. Cheukhat nih cun nan i thawh i Hakha he nuam ko cang hi ta a dai tuk ko hi zeidah ka a hau an kan ti cu. Kha bantuk in sitcawng kanmah nih kan kan kham khawh dih cang caah a si. Sitcawng an ṭhu kho ti lo. A pahnihnak cu hriamngan si. Mizapi harnak an pek tawnnak. Khuachung ah duhpang hriamngan an kah ko cu. An theih ko kha Kawlrawn vialte zong Hakha zong si kha. Cawngthia te hna, Loklung te hna, Khuabelei hawi hna cu voi tam tuk hen rak kah. Phai Phai khua lei te hna zong an rak kah kha. Ti bantuk pawl a si. Cun Hakha khuachung zongah an rak kah hriamngan 21 lio zong voi tam nak hle ta kha kawm cungah tla na inn cungah tla na pakhat hawi hna kha cu Chin Usi ah khuathar lei ramri ah chungkhar hna zong nunnak a liam. Meithal kong duhnak lei paoh a hoi nan kah. Kha bantuk kha atu hi nan theih ciomi si. Hakha cun Rungtlang le Khusilo bo ah um ko cu. Khusilo bo an chia ngam ti lo tu khi an kan ting sual lai ti an phang. Rungtlang lawng um cang. I kha bantuk kha suai chih ruah chih kha kan hau ko cu hau paoh nih hrawh khawh kha hau. A pathumnak cu vanlawng kha si ko. Vanlawng cu a biapi in Mi-17, Mi-35 le Y-12 le jet tam deuh cu a hman ko cu mi mizapi hnahnawhnak caah mu. Mah tu hi kan theih ciomi khi si anmah ralhrang zong nih an theih ko khamnak an ngei lo ti khi cu mu. Cucaah van ralvennak cu thlacam le bangka te hna i tuah mah kha si ko tiah ka hei ti tawn i aho paoh nih kha cu kan theih tukmi si ral zong nih an theih tukmi si cucaah pei zalong tuk in van cu vanlawng cu a zuanter cu mah kha hmanh nih kan kham khawhmi si lo vanlawng kahnak nan ngeih hnu lawngah hei ti bantuk te vanlawng khamnak nan ngeih hnu lawngah ti cu nanmah nih kan cawkpiak hmasa u ti khi ka lung hna khan a chuak tawn i te khakha cu saherh bia cio i chimmi si caah khan thinhung le aipuang i leh ding khi cu va si lem lo nain zei hi dah ke thil sining tak a si kan thazaang cio khati bu te hmanh in Lai meithal te hmanh ral hi zat kan tai cang atu hi a dih a donghnak te si cang e ṭih tuk awk le phan awk a si lo kan nih nih cun kan ruahmi mu e khamnak nan tuah kho lai maw ti bantuk te hna ti zeidah Hakha rawk ding hi nan kham kho lai maw a rawk tak lai si kaw hei ti bantuk nam hlah u law rawk lo tein a um ko lai cu ta nan nam ah a rawh ahcun nanmah ruang a si ko lo maw hei ti bantuk ti cucu khi biathiam sawhsawh le khi duh lo i vei sawhsawh kha si a hrawktu le khi a daw lotu tak cu anmah ralhrang khan si ko. Atu nam lo tein um selaw Hakha khi dai tein a um i hitin a ṭha len lai ti ah khin maw nan ruah cio. Atu ah CNA CDF vialte dothlennak phu pawl biatak te hmaisuang pawl van i din dih usila Kawlram cu ralhrang uknak a tla lai. Atu cu heh dotu an ngeih caah khin mizapi khi an lem pah rih i si, an lem soi rih i si. A taktak atu khi dotu um ti hlah usih law duh paoh nan rak i chok lai, nan rak vak lai, SAE nan check lai, bank thulh, chuih thulh, lamh thulh a si lai. Kan vok kan ar vialte kan ngaihchiah thawk in kan zalonnak kan luhchuah le kan khualtlawn lamlit vialte zong zalonnak an phih lai, biachimnak nawl vialte an phih lai. Kan ram cu sal ah pe a tan ko lai cu kan miphun zong nihin i a dai ko, a nuam ko. Fusal ka chuih ko ko hei ti luklak in ram le miphun kong kha tah ding a si lo i a rawk lai kan ti tik zong a hrawktu cu hodah si ti kha fiang tein kan hngalh cio hau. Cu ral cu a dotu ding kan si. Cucaah ralṭha tein kan nam lai, kan kah lai kan ti tikah hin um miralṭha nan si, dirkamh phu nan si, kan in upat hna ti awk a si lio ah kanmah tu he sual puh phun in ve ah an van mer tikah hin kha bantuk i khua a ruatmi le lungput a ngeimi hna cungah khan khi ka ngaih a chia ngaingai. Khatlei cun ka zaang zong an fak te. Cucaah cun i ṭih tuk hna hlah usih, rawh zongah rawk ve ko seh, ral kan tei a biapi. Rawh lo ding tu kha rawh lo khawh chung rawh lo ding tu kan i zuam hna lai i ral tu cu kan nam a hau ko ti kha mah biahalnak he pehtlai khan van chim ta ka duhmi si ka lo. Siseh, na bialehnak cu zeihmanh a fiang lo mem lo fiang tuk ko e theih rak duhmi online biahal lenmi hna ca zong a fiang tuk ko lai. Biahalnak khan van peh colh ko lai na bialehnak kha sau ngai ko na te khan. E biahalnak kha pakhat tete na ti ko na khan a peh mi ṭhan awk ṭha lomi kha cu a vui khat ah kan hal ko lai. Panga paruk pasarih kha cu a peh mi si ṭhan awk ṭha lo. Mi zapi um bu in maw nan kah lai, nan zamter hna lai dah? Hakha ah mi zapi thong 50 hrawng kan um si kaw, cu vialte himnak le zohkhenhnak kongah tah zeital nan tuah mi um maw? Mah kha siseh, mah vial kha siseh law tanglei kha cu Voi nih Lalpi pa nih vun peh te ko seh. Eh, mah na vun chim hlan te ah khan Voikhat kha zung ah question Kawlram palek pa khan hal an hal le a dih in zeihmanh an pe lo. UN officer nu kha zei ruang dah bia na ka hal ti zeihmanh na ka pek lo ti theih kan duh cang an halmi si pek ruah si lo ti. Cucaah cun tuzan ni question kan halmi vialte hi mipi nih nan halmi si mipi nan halmi vialte kha khawmh dih halmi si. A hal lawng hal le thazaang chuah ṭung lo kha santlaih lo ca khan mah kha kha hal lawng hal le thazaang chuah lo kha hmurzum bia si ma kha. Cucaah cun a halmi vialte zong nih khan theih nan duh bantukin thazaang chuah khawh, ngaihchiah chawva zong in chuah khawh rak i zuam cio timi kha khan sawm ka vun duh ṭhan lai. Kha selaw kan question te kha vun peh ṭhan lo si hram kan i lawm. Siseh, vei kha mizapi um buin mawka a si lai, silo nan zamter hna lai ti kha si. Atu hi nan hmuh cio bantukin urban operation kan tuah tawnmi hi cu tikhan in kan hei tuah tawn ko. Mizapi zong kha ralrin pek cia um lo kan chung le lila zi hmanh ka te a pawngkam um li mi lila hmanh kha hohmanh ralrin pek cia um lo tikhan vok tiah kan lut i kan hei kah tawn ko i urban operation cu. Asinain atu bantukin Kawl holh cun mute taih puai tak te khualipi lak kah thazaang tumtlang tak i nam a si khan cun ka rak chim cang nam ding a si khan cun ka rak chim cang ka si mizapi ralrin pek cia si te lai tiah ka ti. Atu kha kanmah zong kha khualipi Hakha laknak ding ca nikum zong kan chim lengmang cang kha. Dot thum in kan ṭhen e tiah ka ti. A dot khatnak kha cu ralhrang thazaang chah a si. Thazaang chah cu Kawl holh lengmang cu hman deuh a si tikah ti pioh-cia hmehchuai te hna ti ambush te hna in kan rak tuah tawnmi vialte kha a si i tumtlang an si lo. I ralhrang kha pakhat hnu pakhat an thazaang kan chah lai, an minung zong, an hriam zong, an rianṭuannak zong ti pawl kha kan rak timhmi pawl an si. Mah khakha nihin tiang cu kan tuah pengmi si. I tahchunhnak atu zong hi khuapi cungah civil form in atu hi kan i lettalam cang cu ralhrang tu khi civil form an um i kanmah dothlennak lei tu hi uniform kan hruk cang. A hramthok ahcun kanmah pawl tu kha uniform hruk ngam lo kan um i civil form in ralhrang tu uniform nih hruk kan i let cang tu hi anmah tu khi pioh cia in an um nawn cang tu khi si khuapi chungah mizapi hna hnawhtu civil form in te i aa chokmi tu kha kan van ral ngai hna tu hi kan van tlaih thluahmah tu kha pali cu kan tlaih cang hna i te kan tlaih thluahmah rih hna lai. Kha bantuk pawl zong ralhrang thazaang chah kha si a biapi in hin tiang kan tuahmi tam lak te ralhrang thazaang kan chah cang. Mah cun a dot hnihnak kha cu thazaang tumtlang in nam i Hakha lak kha si ko. I cun a dot thumnak kha cu khuapi uk kha si. I ralhrang ukmi khuapi kanmah nih kan uk cang lai Hakha peng dihlak kanmah tein kan i uk lai kan i tawlrel cang lai ti kha si i mah ahcun thazaang tumtlang i nam ding a si ah khan cun mah khakha mizapi kha ralring kan in pek te hna lai tiah ṭha tein ka rak ti i kha bantuk i nam ding si ah khan cun kan in pe te ko lai e ti kha mu van chim ta ka duhmi si mizapi um buin maw bu loin ti tikah khan ralkah ning kha atu bantuk urban operation kan tuah tawnmi tete kha cu mizapi um bu tein ralrin pek le chimh zong a um lo kanmah nih kan va tuah tawnmi si asinatein a dot hnihnak thazaang tumtlang i nam ding a si khan cun mizapi ralring kan i pe ko lai ti te kha kan rak chim tawnmi si ti te kha van chim ka duhmi si. I biahalnak kha aa khat nan van ka ti piak pah lengmang i ti a phi aa dang ngaimi pawl an si i natin ka van peh ko lai. A van hal ding ṭhiamṭhiam si ko caah ti. Hakha mizapi kan tampi tikah cu vialte kong cu zeitindah nan ruahmi um maw ti si. Tu bantuk khan thazaang tumtlang i nam ding le mizapi kha ralrin i pek i hrial hrial chung ding ti bantuk sisehlaw cu vialte cu khoidah kan i dor lai ti phun kha tampi khan kan halmi si. Ka ti mi hna cu vei ah a himnak hmun ah nan zaam ko lai tiah ka ti. Cuka cu a him lai ti kha kanmah nih chim cia awk a har ngai ciomi si nan theih bantuk an ti. A ruang cu kan ral kha van in a rami si, vanlawng in a ra i mizapi umnak khua a si, khuachung a si ti a theih ko bu bak ah bom a thlami a si. Sizung te hna zong kha sizung ti a theih bu bak ah a thlami, sianginn zong sianginn a si ti a theih bu bak ah a thlami, phungki cawng zong biakinn zong kha bantuk i a ral bakmi a si tikah khan khoika him lai him lai lo ti kha kan theih lo tikah mah te cio kha bantuk kha i tuaktan hau ding si. Kanmah nih i dornak ding ca inn vialte van sak i a ready cang tlamtling dornak ah ka hi a him lai tiin khati khan cun hei tuak cio la ti ahohmanh nih tuah khawh si lo. Ti bantuk a si tikah khan mizapi kong hi a himnak ah zam a hau ti a si ahkhan cun a himnak ah i kawl cio i zam i mah chungkhat hawikom i thlatlaknak ti bantuk ve pawl zong kha thil tampi um tikah khan kanmah nih cu ka theng cu ti cun cu vial zat cu kan si te lai i cuca facang tun cu zat kan herh i si ai cu zat kan herh i ti phun i te van tawlrel ding ahcun a raltuknak nakin mah hmanh kha a rian a tam ding si caah minung cu Pathian nih a kan umpi i mizapi sualnak ngei lo cu. Cucaah ei le din kong herhhai zong ah ti makhakha ve mah te cio in i tuaktan khawh si ko. Thla ruk maw rauh lai, a kum in maw rauh lai, kan thei lo, aho paoh nih ti silole cikhat maw rauh lai, cu hmanh ah Hakha cu zeidah a lawh lai, thil tampi chungah khan mai kong hi cu vei ah Khrihfabu ti bantuk te, te pastor te hei ti bantuk le upa khuasang hruaitu hei ti bantuk pawl tu kha bochan awk deuh si. Kanmah tu nih kan sitbiuha chungah mizapi zohkhenh dornak vialte van suai chih dih ding ah khan cun ṭawan lak cu a har bak ding si. Mah caah khan a dikthliar kha bantuk kha kanmah nih kan kan tuak kho lo i atu bantukin Khrihfabu te hna, NGO te hna te cun khuasang hruaitu upa ti bantuk pawl le kha bantuk pawl tu kha bochan deuh an si te ko lai. Tahchunhnak ah Chuncung zong nan theihmi si voi nga bak ral an hrial, an zaam, an i dor. Mah ah khan kanmah nih kan tlangtlakpi khawhmi le kan tuahpi khawhmi a um lo. Anmah tein kha tikhan an i tawktan in an i tawlrel i an tlam a tling lengmang ko. Harnak cu tampi ko natein kha bantuk kha a si a hau ko lai ti kha mu. Keimah nih cun ka van chim khawh tawk si ta sehlaw mah kong ah khan i cunin pasarihnak kha na van peh tikah ral vanlawng a rat lengmang lai tikah Hakha peng khuate pawl ah tak an i dor ngam lai maw ti kha an kan ti. Mah zong kha tu ka chimmi kha a biapi cun i na van hal chih dih ca khan ka van chim cawh i se i a biapi ṭihnungmi kha cu vanlawng kha a si ko i khuate hi a him lai maw him lai lo kha hohmanh nih kan chim kho lo. Cucaah cun i mah zong kha mah nih van i zohthiam cio kha a hau ding si. Mah vialte he pehtlai in i vei kha mizapi kong ah hin a biapi cun ti i atu biahalnak pathum kha cu mizapi kong si. Mizapi nih hin an ton khawhmi cu ral kan tuk lio ah harnak le tuk hnu i harnak ti khan a si. Cu hnu ah tu hi Hakha kan nam hlan i harnak atu dothlennak chung harnak ti bantuk zong kha si. Kha pawl vialte khan atu zong in mizapi harnak cu zohkhenh khawh tawk cu kan zohkhenh. Cun Hakha kan nam te tikah Hakha mipi pawl an zaam i ral tuk lio an harnak kong a si. Cunin Hakha kan lak khawh te tik i a hnu i vanlawng i ṭihnungmi ral ti bantuk si. Cucaah a tlangpi in hi harnak kan ton khawhmi mizapi nih kan ton khawhmi panga ka chim tawn. A pakhatnak cu security kong si. Security cu tunai ka chim cang. Ralhrang nih mizapi harnak an kan pek khawhnak lam thum kong kha si. A fiang dih cang i a pahnihnak kha cu food, shelter and clothing timi mu a che khan lu a chet basic human basic needs khan si. Mah hmanh ah clothing kha cu si tuk lai lo, food le shelter kong si. Mah zong hi sipuai tama zong tampi an um. India lei zong ah facang cawk khawh si a phunphun te Kawlram lei li la zong ah cucaah cun minung le zawng rawl lo nan thi lo ti pei si cu ram le miphun luatnak ding caah thla ruk ti bantuk pawl cu vei ah kan i khang kho ko lai ti kha kan ruahmi si dornak zong ah eidin zong ah mu. Cunin vei kha a pathumnak kha cu ngandam zohkhenhnak si i mizaw kan um lai tiah a phunphun kha kan um tikah i kha zohkhenhnak zong ṭha tein kan tuah khawh ko tu hi lungretheih ding si lem lo. Cunin fimthiam cawnnak ngakchia a ṭhang liomi an si tikah khan caan hna van sau sual sehlaw dorzam kha zeidah a lawh lai ti si mah zong ṭha tein kan tuah khawh ko sianginn mu fimthiam cawnnak ṭha tein kan tuah khawh. Cun a pathumnak kha cu sipuayi kong si hnga. Sipuayi ah khan a biapi cu tangka fang si lai. Atu hi Hakha hi kan hrampi si. E, ti kha si Hakha nan nam i a rawh ahcun cozah ban te hna um lo ahcun tangka fang zeitin dah kan si lai, ei ding khoi dah kan lak lai. E, Tidim lei tiang in hika hin dawkaw thil an cawk ei din ti te hna te Falam peng tam deuh Thantlang peng zong an si ti kha si. Kha vialte kong kha tampi kha an kan veimi kha si. Sinatein ve a um lonak hmun ah cun kan kal lo, umnak hmun ah khan kal a si ko caah khan Hakha zong cu a um lonak hmun a si cun umnak hmun dang kan kawl ṭhiamṭhiam kan kal ko lai. I tangka fang zong cu atu ti bantuk khin Hakha ba nih tangka fang a chuakmi khi Hakha peng le atu Chinram huap i vei caah khan cuti ngaingai si lei lo cash kha cu kan theih ciomi kha si ko. Kawl lei ah va cawk cio si ko cu. I acozah ban ah khin cun an ngeih lo caah cun pei voikhat ah ting nga lawng chuah ngah hei ti bantuk te hna khin limit an tuah i atu i thlahlawh eimi anmah cozah vuanṭhan pawl thlahlawh i pek awk fangfang hrawng lawng khi a si ko. I ti bantuk pawl a si tik kha pawl zong kha lungretheih awk si lo currency kong a si zong ah te i sipuai lehthalnak vialte kong zong ah caan saupi i kha bantuk i Cucaah cun kha bantuk mizapi harnak zong kha ṭih tuk i zei kan ti hnga kan ral hi Satan nak cun pei chiat deuh cu ti ṭih tuk ahcun amah sal i tan lawng a tan tikah khan kha bantuk kha a phi a um dih hnu ah ti i ti ah khan cun ral kha tuk ti lo a hau ko hnga. Dai tein um i cucu dai te um i ral tuk ti lo zong cu a phi si hlei maw ti le a si hlei fawn lo cu kan ram le miphun ca a phi si hlei maw kan techin fapar ca a phi si hlei maw si hlei lo ruah awk kha thil tampi chungah khan atu ah ral teitu kha pakhatnak a si zungzal caah cu i minung kan nunnak a liam nunnak kan thapmi siseh karlak i mizapi temtuarnak siseh kha pawl kha fak tuk i kan lak i vei si khan cun ral kha khawh si lo ral tei khawh si lo dothlennak zong tuah khawh si lo a pakhatnak ral tei cu a biapi asinatein mizapi collateral damage casualty te hna a tlawm bik nak ding tu cu kan i zuam cio lai Pathian sin zong ah thlacam hna usih ti tu kha ka van leh khawh tawk siseh law ti cu vial ka lawm. Siseh, na lehmi tawi fawn fiang fawn tu cu a tangmi kha Lalpi pa nih vun kan hruai law cun kan dih lo manh kan dih manh lo sual si le Sunday zan ah kan peh te lai zeicahtiah cun mipi nih nan va hal kha tam ngai e cucaah cun a kan dih kho lo sual si le vun kan ngaithiam te law Sunday tu kan rak peh te lai timi kha kha Lalpi pa nangmah vun kan hruai. Siseh Henry kan i lawm. Lalpi pa tuzing nanmah le cun tuzan hna cu a herh ahcun mah tiang kha van ngol ta rih ding si ko ta ve zan thum hrawng kan ngei rih te pe pe ṭhan te ding si ko cu ta. Te ṭha diam. A dangdang sermi tu van tuah. Se ṭha diam kan i lawm. Atu zan he question pasarih tiang an kal. Atu tiang khan a fawinak mipi biahalnak vialte kha kan khomh kan khomh i a fawinak cun kanmah Rungtlang ṭhim lila zong kan si lo. Siaram he ṭha tein study a tuahmi si. Media phunphun zong a zoh a vei i amah zong nih ṭha tein mipi nih hihi an theih duh an theih a hau, an theih a herh i an theih duh bikmi si timi tete kha vun khomhsuatmi, vun fonhmi si i question pahlei sarih tiang um. A tangmi ka vun rel lai i tuzan ah kan kal khawh ti lo zongah Sunday zan um rih, Tuesday zan um rih kan peh lai. A ruang cu atu Hakha laknak kong he pehtlai in khan mipi kan buai, kan lung aa tuaitam i zeidah kan si, zeidah kan can, zeitindah kan kal lai timi kha kan i laklawh tawn i mah kan vaivuan i question a tangmi ka rel dih law ta lai i Pariatnak cun kan i ruah te dingmi cu CDF Hakha lawng in maw Hakha hi nan nam lai, nan nam nan i timh? Chinland Council lei tah nan chim cang hna maw? Phu dangdang tah nan timhter ve hna maw timi kha biahalnak pariat si te lai. Pakuanak cu Hakha cu la kho hmanh u law Naypyidaw A tlak hlan cu mizapi um ngam a si hlei lai maw? Nan control kho taktak lai maw? Ti khi a si. Cun pahranak cu Hakha lak. Hakha lak nih a chuahpimi a sung le a miak cuai nan thlai bal maw timi kha pahranak si te lai. Cun Nikum ah Hakha kan lak lai nan ti nain nan kap lo. Tukum tah nan kap taktak lai maw timi kha biahalnak ngan taktakmi si. Mipi nih theih an duh bakmi. I khakha zong kha ṭha tein bialehnak le a ruang le kah rih lomi le rak kah lonak ruang pawl zong kha ṭha tein fiang tein a kan chimh te lai. Cun Pahleihnihnak mizapi nih nam ding an duh lo ahcun zeitin nan tuah lai ti kha a si. Mi zapi nih mu nam ding ah nam ding tuk ding Hakha lak ding an duh lo cun zeitin nan tuah lai timi kha Palei hnihnak si ti lai i cun a hlei thum pahlei thumnak ah fan nan kawl na fan nan kawlmi nan hmuh lo sual ah tah zeitin nan tuah lai? Mi hihi biahalnak ngan taktak a si i anmah zong nih ready tein timhtuahnak ah leh ding an neihmi um. Tuzan ah kan phan dih manh lai lo i question ka rel dihnak a ruang cu tuzan kan lim lomi kha Sunday zong kan pe lai i a herh ah kan lakah kan chim ciami zong kha bialehnak biahalnak um cun a herh cu kan peh chih te lai tinak kha vun theih ding ah cun pahlei linak ah mizapi le nan supporter hna nih tah zeitin nan an ruah mizapi hmanh ka mit hi a ṭha lo ma si mizapi harnak fakpi tlung taktak sehlaw an dirhmun zeidah a lawh te lai ti kha biahalnak a ngan taktakmi mu i ṭha te answer an kan tuah te lai. Pahlei nganak tonnak zong rak duh lo Thawh zong thawh duh lo pawl zeitin nan tuah hna lai? Hi zong hi kei he nan cun a tuan a tuan te bakin ka chim cang dothlennak rak thawk ka ti kan Hakha he Hakha he khuasami uh, mi an kan leh duh bal bak lo mi si biahalnak siahram zong ka hal bal a kan ṭhutpi tawn ah phundang aa phet sem lengmang nain tutan cu an tuah ṭheo te lai ti ka ruah e. Ya Hakha inn ngei lo ngei zong an thawh ṭung lo cun ramdang ah nupi le fate silole fapa ṭha ṭha fanu ṭha ṭha pa ṭha ṭha nu ṭha ṭha ngei ko i vei ah thawh zong a thawh duh lomi pawl zeitin na tuah ṭhat lai timi pawl zong kha ṭha te bang tutan hi cu fiannak ṭha tein kan tuah te lai ti kha vun chim ka duh fawn. Cun pahlei ruknak ah ralkap Auhnak nan tuahmi kha zeidah a lawh? Ralkap ṭuan lo ngah lo phun in kalpi awk a ṭha maw timi kha biahalnak kha ralkap auhnak kha cu nan theih ko i ṭha tein Hakha CDF nih khan ṭha tein ral rak lut u, ralkap ralhrang doh dingah thazaang kan chuah hna hau. Training zong ṭha tein kan i pek hna hau. Batch 1, batch 2 silo sile full time le part time ti bantuk tiang kha kha pawl vialte kha tlamtling tein lehnak um te lai ahcun a hlei sarihnak cu SAC te ralhrang nih ralzaam le hartong bawmhnak a pekmi nan cohlang maw ti bantuk pawl kha khakha tiang kha sile a kal lak zong khan biahalnak tete kha tampi a um te lai i atu atu kha zei ruang dah kan question chungah kan luh vekvek tinak a ruang cu mipi nih mi hi hal bikmi si ko. I kan nih he Hakha he Rungtla Au Thawng he fawi cun Hakha he dothlennak bu paohpaoh sek ralhrang a domi paohpaoh dohkalhnak le cun sek ralhrang a domi paohpaoh kha criticize kan ti lai cu i chiatnak so le i hmuh thiam lo ti bantuk te kan chim bal lo i ka bia hram dom zong ka chim lengmang kha ahohmanh sek ralhrang a dohmi kha zeitik hmanh ah kanmah Rungtlang Au Thawng in siseh Hakha CDF in siseh zeitik hmanh dohkalnak kan tuah bal lo i chiatnak zong kan chim bal lo. Kan chimmi a um sual ahcun rak kan chiah lan u mi hi zeidah nan duhnak si timi bantuk tiang zong in confident uh, uh, Confident ngei tein te kan i laklawh dih. Ralṭha tein kan chim lo timi te kha a fiang tein vun chim kan duh. E, atu kan vun chim bantuk khan tlawmpal te minute pakul hrawng caan kan ngei rih ko caah siahram pariatnak kan kal ta lo ko lai e a rem ko lai ti ka ruah. Pariat tiang kha cu kan vun kal lo ko lai tuzan ah khan i biahlei tu kha tlawmpal te um si lai kan vun i nolh te lai. Number pariatnak kha vun kal vun len lalo ko silo tiah zaangfah ka vun nawl nang ma zong na ba ko nain eh vei ah zarhpini zan zong kan peh ṭhan te lai te i a cunglei kan i hal ciami zong kha a hramthawknak khan highlight kha kan tuah te lai e kan luh taktak hlan ah e mah highlight vialte kan rel lai e hal chap a duhmi an um sile an hal lai natein leh awkah caan kan ngei lo sile atu zan i ninga ni zan te kan in biaruahnak he va kiar in va zoh ṭhan khawh si timi kha ṭha tein vun chim lehnak zong kan vun ngeih te lai timi te zong kha a karlak vun chim ka duh i pariatnak kan vun lan lo ko lai tuzan cu pariat tiang hin kan khar kan khar te ko lai i mah tu kha pariatnak tu vun lan lo si law tiah zaangfah ka vun in nawl. I CDF Hakha lawng in maw nan nam nam nan timh a phone ah cun kah nan timh ko cu te Hakha Rungtlang khi kah nan timh. Chinland Council lei tah nan chim cang hna maw? Cun phu dangdang tah nan timhter ve hna maw timi kha biahalnak pathum tluk si ma kha pariatnak si nain mah ti kha fiang te na vun i theih na vun theih kho khawh thiam ko lai dah ka ti mah ti kha zaangfahnak tein kan let ta law law ma kha a rem deuh lai dah ka ti siahram nangmah sin ca ka vun pek ṭhan. Eh siseh Si mah te kha van tenh tak lawlaw kha a ṭha ngai ko. A ruang cu a biapi ngaimi si atu hi an kan hal ngaimi si te a ṭha ngai. I atu kan i timhlamhnak hi a dotkhatnak lawnglawng a si i cu ahcun kanmah Hakha peng tefa tu hi i hliphlau hna usih ti kha kan kalpimi si. I mah hnu lawng ahcun Chinland Council lei te bu dangdang ti bantuk pawl sinah kan kal te lai. A ruang cu tahchunhnak in kan chim ahcun inn sak kan i timh tikah inn ngeitu nih a herhmi thing le rua vialte thirkhenh tiang an ti. I timh ta dih i zalh ta dih si. Cu hnu lawngah inn sak thawk a si i a kan bawmtu ding pawl cu hluah le sobul lawng an rak i ken lai i an rak ra lai. I cu he cun atu kan i timhlamhnak he aa khatmi a si. Kannih CDF Hakha, Hakha peng tefa hi khualipi Hakha laknak ding caah hin inn tek kan si, inn ngeitu kan si, a hmunrammi kan si caah kanmah hi i timh hmasat a hau tiah kan timi si. I mi cheukhat nih an kan timi cu kanmah i timh tuk le retheih tuk zong hauh ṭung lo, phu kip kha va sawm hna u law an ra cio lai cuticun pei thadam deuh in ral zong cu tei khawh a si lai cu tiah an kan ti. Mah cucu si lamkhat cu si ve. I asinatein nan theih cio kan theih cio dingmi cu kanmah thazaang kan ngeih lo ahcun phu dang zong nih khan bawmh an kan duh lai lo, an kan ngamh lai lo. Hi cunin an rat hmanh ah khan saya an ṭuan tuk lai. Atu ah hin phu dang bochan in anmah hmunram ral a teimi phu paohpaoh cu zapi nih nan theih lomi a chungthil hna tampi a um. Leiba cham ding zong tampi an ngei. Ti kha bantuk te hna kha a si tikah kha pawl a dikthliar cu chim ka duh lem lo i te ka va chim lem lai lo. Kan hngar bak hna lo kannih cu kha bantuk pawl kha mu kan hngar hna lo. Cunin Hakha peng tefa hna dirhmun in kha bantuk kha kan duh lo. Mi bawmh hal chom in, mi thazaang ring in, ral tei, raltuk, kanmah luatnak ding tuah timi kha mu kan duh lo. Cun mi thazaang in thil kan tuah a si ahcun anmah nawlngeihnak tampi a tangbang a um ve. Kha bantuk pawl zong kan duh lo. I cucaah kannih Chinland Council pawl kan lung cu a tlangpi rengreng ah zeidah si ti ahcun Chinram ral hi Chinmi nih kan tei khawh. Miphun dang bochan a hau lo. Natein miphun dang cu hawikom ṭangṭi cu kan si lai. Asinain miphun dang thazaang bochan in kan ral hi tei kan timh awk si lo. Kanmah tein kan tuah khawh, kan tei khawh ve. A pakhatnak ah khakha si i mu si i yatti chet Kawl holh cun ral tuknak lei ah cun nangai i yatti chet zongah pakhat a simi cu ramkhel kong zongah zeidah si ti cun Chinmi kong hi Chinmi nih kanmah tein kan i tawlrel khawh, kan i uk kho ve, kanmah tein kan tuah khawh. Midang rak i thlak a hau lo ti kha kannih kan lungput si. Khakha kan nangai i yatti chet, kan si i yatti chet a muru a hram tak si. Mah he aa kalh deuh mi paoh kha an pir pawk ko cu. Tahchunhnak ah ZRA te hna an dirhmun zeidah si nan theih ko cu mu. Kawl he Kawl ralkap atu Kawl ralhrang ralkap he tu an i bawm ko cu. Kan theih cio mi si. Nepiro bak ah lungtlinnak tuahhriamnak bawmhnak an hal hna tu Tonzang lei si cawng thu thluahmah cu mu. A dangdang zong tampi kan um kha pawl kha cu va um ko seh. Min va thlir rih kha cu a caan zong a va si lem lo caah mu. Kha bantuk kan nih kan dirhmun kan lungput si lo. Kanmah tein kan ṭuan ve awk si, kanmah tein kan i timh ve awk si. Kanmah hi kan i ready ve lai, thazaang kan ngei ve lai. Cu cungah kan hawikom pawl he kan i bawmh a si ahcun plus a si lai, bonus pi, surplus pi si lai, a hleivuang pin fawi tein ral kan tei lai ti kha kannih kan dirhmun a si caah i kan innsak a kan bawmtu ding kha thing tung nannih rak i thawh u, nannih zel rak i thawh u, nannih vam rak i thawh u, nannih caanphio rak i thawh u ti i ti kan duh lo. Kanmah ah a tling dih. Nanmah tu cu nan nihlawh te rak kan pe u, nan caan te rak kan pe u, rak kan bawm ve u. Kanmah lawng in kan sak ahcun a kum in kan rau sual lai. Nan kan bawmh cio a si ahcun zarhkhat nikhat ah kan lim khawh lai ti phun deuh in sawm le auh kan duh caah khan a si i Ṭha tein tunai usawng a phoih meeting zongah ka ti takmi hna cu kha atu hin phun dangdang in bia tampi aa mer hi anmah lawng ka an ti me tuk an ti me ti an ti. CNF CNA zong an rem hna lo e, phu dang zong an rem hna lo e. Tuk ti kha fiang tuk kan hmuh caah a si. I ral tuk ah hin inntek hi a biapi tuk. Ke a hmunram ummi pawl an biapi tuk. Min Aung Hlaing zong hi a hmunram ral hmun ah minung a ngeih lo ahcun ral a tu kho bak ti lo, a sung thluahmah ko. Cu bantuk in kanmah zong a hmunram ah minung kan ngeih lo si cun cu ram ahcun ral va tuk khawh si lo. A hmunram kha a biapi tuk, a hmunram ummi pawl mu. Mah ca cun kanmah CDF Hakha dirhmun khualipi Hakha laknak ding ca hin hi tluk hi cu kan i timh ve a hau tiah kan timi kha a si i cucu a dotkhatnak kan i timhlamhnak lio a si i mah chungah he tiah phunphun in an kan mer i an kan leh ding i kha pawl vialte kha atu hi ka hin fianter ka duhmi cu mah kha si. A ral tuknak kong pakhat hmanh kan ceih rih lo. Khualipi Hakha lak hi tukum cu a za ve cang. NUG hmanh nih a thuai thuai thu sit ti cang tukum cu. An i tim cio hmun kip ka kip zong an i tim cio 25 hin cun a dih hmanh dih cang seh ti kha timh cio a si. Atu a Chinram ah khualipi Hakha lawng a tang. Mah ahcun kannih kan i timh khawh lomi khi inntek hna dirhmun in nikum zong ah kan ti khawh lomi kum hmasa zong kan ti khawh lomi khi ningzak a si. Tukum tal kan ti hau, tukum kan ti khawh lo, kan i timh ve khawh lo ahcun zeidah ningzak chinchin kan si lai? Hakha peng tefa kan si ve lo maw? Khualipi tefa kan si hi. Pathian nih khualipi thluachuah ngan bik kan pek bantukin khualipi runvennak teinak ding caah ral ngan bik a si ve. Cu teinak ding ca zong ṭuanvo kan pek ve. Kanmah hi i, i, sor, i, i sur ta hmasa hna usih, ṭang ta usih ti kha kan in sawmmi hna si. I cucaah cun ka ti tawnmi cu Hakha kan lak lak lo, a fawi le a ran, a har le a rauh karlak ah hin ahodah ṭuanvo ngei ti cun Hakha peng tefa kan si lai hi. Cu ahcun kannih ral a kaptu ding CDF Hakha ralkap ready bak kan si. CNA ready an si, CDF vialte ready an si, PDF dang vialte ready an si cang. A hriam a tlai pawl ready kan si hi. Mizapi pawl tu nan rian tangka thawh si, tangka rak thawh u tiah kan ti lengmang nak kha si. Cucaah cun mah biavai biavai vuan vialte biabak vialte kha ke lungrang tukin mah ṭuanvo midang khinh duhnak thinlung in a chuakmi pawl an si. Kan cohlang lo kannih cu kanmah rian a si. A pakhatnak ah ti kha kannih kan dirhmun si caah mah te kha Hakha peng tefa ramchung ramleng um vialte mah lungput te kha ngei hna usih. Mah thazaang ngei lo mi lawng bochan lungput ngei hna hlah usih. Kanmah thazaang kan i ser ve lai, hawi zong kan sawm ve lai, hawi he kan ṭuanṭi lai, cucu ral teinak a si ti lungput te he nam hna usih ti kha fianter pah tein sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak Hakha peng tefa pakhatnak kan ṭuanvo si hi ṭang hna usih. Ka lawm. Siseh siahram a ṭha tuk kan i lawm. E, atu pariatnak pariatnak tiang kha kan vun kal i e, update ding te pakhat te ka vun kal ka vun ngei i ka vun update chih lai i uh, pakhat lawng hlah uh, pakhat si uh, pakhat a thar in update mi ka vun ngei i Van Dawt Peng nih uh, zakhat na rak rawnmi kha tlamtling te kan hmuh timi te kha uh, vun chim ta kan duh. I tuan deuh kha A zap te ka rel dih ta lai tuzan hin Suisang Haiphai in zakhat, Phunlian Seattle in thongkhat ralṭheo thawh, cun Peter Biak Indi dollar 500 cun Van Dawt Peng zakhat. Mah vialte a lutmi kha pukep le keim lawng kan mui aa lang cang i kan pahnih tal kutbeng seh tuan deuh kha kutbengnak kha kan vun sawm lo i a zei khom si ah nan ngeih hlei zong si lai lo nan ngeihchunh te kha nan vun thawhmi si a ruang cu Hakha ṭhionak ding ah ral ṭhionak ding ah nan rak piakmi kha tlamtling tein kan hmuh timi a vun chim ka duh i siahram nih a vun chimmi vialte kha tlamtling tein nan theih dih i share rak tuah u kan tinak a ruangmi kha zeidah si ti ahcun mi zapi nih kan theih a hau a herhmi a si. Cun mi cheukhat caah cun thadernak zong si kho, thaṭhatnak zong si kho, kan thei lo asinain atu lio kan dirhmun ah mipi nih theih kan duh cemmi, an duh cemmi zeidah a cang timi kha biahalnak tete tampi a ummi kha kan khawmhsuat i hihi cu tlamtling tein felfai tein kan leh a ṭha ko rua timi kha ka hin CDF Hakha kan president ti CDF Hakha Council president nih ṭha te a khawmhsuat dih hnuah ṭha tein kan rak halnak le lehnak kan vun tuahmi si timi zong kha a kal lakah vun chimrel dih kan duh. Vun fonh dih ahcun tuzan pariatnak tiang khan a fawi ahcun step pakhatnak kan kal khi si. CDF Hakha fund kan kawl cuahmah mi hi a vun timi pariatnak kha a vun khomh dih rua ka ti. A tanglei zong kha tampi a um rih. Pakuanak in hlei sarihnak tiang zarhpi zan zong an i ruah lai i a fawinak ahcun Hakha bak nih Hakha Rungtlangpi ni cheucheu ṭaih seh, khuhsi lo bo siseh te a pawngkam vialte kan ṭhio dih lai timi kha a fawinak cu atu i pariatnak nih kha a vun fun dih ko rua ti ka ruat i thazaang kan ngeih hau, thazaang kan ngeih hmasa hau. I tahchunhnak ah a vun chimmi ka uar ngaimi cu siahram na chimmi ka uar ngaimi cu inn sak kan i timh ahcun inntung he vanpang he inncih he kan ngeih dih hau kha innci rak thawh vanpang rak i thawh law inntung rak bunh law kan ni khor kan cawh lai ti kha cu a sullam um pah lo a sullam bak lomi kha si ka inn a si ve kho inn si ve kho an inn si ve kho cun a belte cun inntung tlang tling te kan ngei dih kha vei ah hi inn ka fonh dih duh i vei ah awkhlawh vun i thaw ve ko asilo sile hi tlamtling te kan ei dih cang i ṭha tein inntung inn bingpi kan bunh dih cang hna lai timi kha kei cu ka uar ngai. Mah nih kha a fun dih ko rua ti ka ruat i atu i step khatnak kan ti lengmang mi a ruang cu fund kha rak thawh khawh chung rak thawh u law keimah hna nih ka vun char chihmi ahcun a taktak ti ahcun siahram nih vun pehmi ah khan kan tei lo tu le sau tuk kan rauh tu ah khin kanmah kan rian a simi thawhburhnak kha kan tlamtlinh lo ruang a si sual lai timi kha keimah pumpak in ka ṭih pengmi a si i siahram zong tuzan ah a vun chimmi kha si. I a tanglei i kan tampi i hal ding um rih i kan chim bantuk khan a taktak ti ahcun kanmah le kan thazaang cio in Hakha pi khi la hna usih. Chinpi ne te Chinrampi khualipi a simi Hakha pi lanak ah fangkul 30 zakhat thongkhat kan timi ralṭhio commando ralṭhio team timi chung zong i tel hna sih. Kem zong ready ka si ka ti kha e ready ten ṭha ten ka chiah dih ko. E receipt balte cu kan ṭial rih lo. Asinain ka chim bantuk khan thongkhat kha minung thong 17 nih atu hin demand an tuahmi hi ting 1.7 khi si ko. Minung thong 17 nih USA ummi Hakha peng tefa he thong 40 in 50 karlak cu kan um lai ti ka ruat. Ka palh sual sile data detail a ngeimi nih kan kan ngaithiam u law. USA ti cu atu North America hin thong 17 tal thong 40 in 50 karlak cu kan um lai ti ka ruat i inntung in hei tuak usila a tlawm bik thong 30 tal hi cu inntung in kan um lai ti ka ruat. I mah ah khan rian ṭuanmi he inn thong 20 tal hi cu kan um ko lai ti ka ruat. I mah nih hin ya thong khat cio cu commitment kan tuah ta ko lo. Siaram na chimmi ya kahnak nawl tal na kan pek ta in nan kan kahter ta ko lo timi kha kahter tak timi ah khan hriamtling tein ṭha tein kan i timh ning in ya nan kan kalpi ko lo timi kha ta lo timi kha a taktak a si. I cucaah cun khi atu a vun chimmi leiba in rianṭuan kan duh lo, leiba in kan ṭuanmi kha timi kha khi thuk deuh in kal cun zeidah cu a yeih pian a kawng min te yare timi kha ke a thlam kan pia cun a muisam pi a lang ko timi kha te makha chimmi kha si a fiang ngai ko rua ti kan ruah i hmai vai zong ah tlamtling tein kan kal kan kal hna lai. Sunday zan zong ah kan pe ṭhan rih hna lai. Tuesday zong kan pe lai. Question 17 kan rim kan i lim dih hnu in atu i kan vun halmi online zong nan kal nan halmi khi a tam ngai. Asinain a chimmi chung khan aa peh dihmi si. I cucaah cun a herh a si le chapter by chapter in khan siahram nih kha a vun hrilhfiah ca ko khan question number 1, 2, 3 zong khan video clip kha kan khat le a herh cun nan a phawt zong kan rak post te lai i sining kan vun zoh te lai i a karlak ah mipi kha kan lung i tuaitam hlah seh. Hakha pi cu siahram a chim tun Thantlang hmanh nan la an lak khawh lomi ah zeiruang Hakha cu lak nan timh timi bantuk biahalnak i a vun chimmi kan lak khawh ko lai. Cu bantuk kha bantuk timi kha detail te zong rak ngai law ralṭhio dohnak ah hin ralṭhionak kumandu team hin tel khawh cio rak i zuam ko tuah timi te kha vun chim ka duh i tuzan kem nih kha loin Henry nih vun kan khar piak silo minute 4 5 hrawng kha vun kan pe piak silo cun herh sile siahram sikha minute 1 hrawng kha 2 3 hrawng kha vun pe in kan vun khar te hna le. Siseh tuzan caan i caan pek in a rak kan ngaimi vialte kan i lawm i caan pek rak kan ngaimi vialte chung khan zeidah an chim hnga tiah ngaih duh a kan ngaimi zong nan um i ram le miphun dawt ruangah kan ngaimi zong nan um i a zei khom si zong kan ngaimi vialte kan lawm. Pawl nih an chim lo cun nan theih lai, an theih lo cun khamh cu khamhnak cun co lai ti bantuk khan thil timi cu kanmah le kanmah kan i ruahnak khan hika zawn hin kan president nih a chimmi direct in nan theihmi kha ṭha ngai. E nai e Friday zan biachim a kan sawm lio i ka chimmi zong khan an buai bai ngai hna e. Mizei nih a chimmi hi dah source um i mizei nih a chimmi dah source um lo timi kha a biapi ngai mi cu si. Laimi hi kanmah theih huam phun kan khi ngaih kan huam i kan theih lo huam lo phun cu kan thei huam lo. Nai ah Kawlpa nih chimmi ka uar ngaimi cu sianginn pakhat chungah khan hodah a hmaanmi duh ti hna a duhmi kha 100 nih 100 in thliar te. Ti si cun hodah a hmaanmi hi a daw Lai holh hi tling ngol ngai te those who love the truth and those who like the truth. Ahodah a hmaanmi hi a uar i ahodah a hmaanmi hi a duh ti ti khan siseh like kha uar in ti sulaw duh timi tu kha dawt ti khan thleng usih. An uar dih 100 nih sihmanhsehlaw ahodah a duh taktak a hmaanmi bia he ti tikah khan cun pahnih lawng tang ti si. Ya, a hmaanmi ka uar timi kha 98 kha ko dan tlau. Pahnih lawng hin nan tan, nan nih he zin nan si ti kha si tik khan ah kan nih cu hmaan ra gu ceih ra hmo bu chit ra an ti ti si. Mah ca khan Laimi vialte nih hin tuni fian ding simi cu biachim kan ngeih tik ngaih zia zong a thiam kan hau i biachim kan ngeih tik zongah hi pa nih hi nu nih a chimmi hi source um ma um lo timi sianginn ah thesis ca kan ṭial tikah zeitluk caṭial kan thiam zongah footnote kan pek kho lo cu hmak pakhat hmanh kan hmu lo. Khoika cauk dah kan relmi si, khoika camiat kan relmi si, aho ṭialmi ti si, a ṭha te kan hrilhfiah khawh dih lawngah hmak hmuh khawh si. Cu ve bantuk cun atu cu fim chan si cang. Bia kan chim tikah thil kan tuah tikah source um lo timi zong kha thei ngaimi vialte nih hika zawn hin rak theih lai nak kan sawm hna. Cun tuzan caan nih a donghnak bik te vun phit mi kha biapi tuk mi si mipi nan buai bai ngai mi kan buai bai ngai cio mi si a zei khom si zongah rungtlang cu ca pakhat te ka rel mi kan kap lai lo ti te hna hi cu a tial zong tial ti ding si lo e zeitik dah kan kah lai ti tu zong ti tu hi cu chim phung zong si ve lo ti bantuk khan kah ding kha te chia cang zeitik ah ti tu kha cu hika zong hin president ko e hmai zarh Sunday zan ah kan pe tu zarh Sunday zan ah kan pe ṭhan lai. A dih lomi ni hnih zan ah kan pe ṭhan lai. Cun atu zan nih a rak kan ngaimi zong he question tampi nan ngei chinchin lai. Sinain a donghnak a chim ka duhmi cu question ṭhaṭha question tampi ngeihnak khan zeitindah kan ram le kan miphun ca ka pum ka pek khawh ve lai hawi dang nih nunnak pek lio ah zeitindah kei zong ka phaisa ka ngeihchiah ka chawva ka pek khawh ve lai timi kha kan kan sawm hna. Zeicahtiah mah va tlun nih va doh awk ṭha lo. Nan theih bantuk in India an kham dih cang. Thailand lei tlun awk ṭha lo. Cucaah cun hika zawn ah ral atu mi kan u kan nau kan fa simi Laimi cu ka chim cang bantuk ven Hakha peng hoi cu chungkhat lawng te kan si. A pehtlai mi lawng te si khat ka liang khat ka ke khat ka lu a pehtlai mi lawng te kan si chungkhat a hlat an neih deuh lawng te kan si. Khrih ah pumkhat kan si. Cucaah cun hi kan raltuknak ah hin kan zapi ten zang hlei cu rak zuam hna seh. Ramleng lawng si lo ram chung i ummi zong kha Aho nan si ah vei kan hnu le Thantlang nu nih a chimmi ka uar ngaimi cu fapa pangeih panga ka ngeih hna te. Ka fale zu nan din sa nan ei nan thihnak sa cun ram le miphun ca nan thih i ka duh deuh. A ti hna bantuk khan atu ah hika hin ralbawi dang zong nan rak chim than te lai. Hakha rit hainak nan zuar a zuartu ca zongah piahtana lai ma kha. Cun hawi dang ral miphun ca ral tuk len lio ca mino si ve nu le phaisa ramdang kuat chommi phaisa te hna hman nih rit hainak nih ni cawk zu nih ni cawk si nih nan cawk an ṭhuat mi kha teikha chia tak mi ning zak te tak mi si ma kha live for nothing bak si ma kha. Cucaah cun tuzan cu kan donghter cang lai. Sunday zan kan i tong ṭhan hna lai. New York lei hoina cu an hnut tuk cang caah khan khai New York lei cu 11 le cheu sak te Eastern time cu Lalpi pa ti zong he mah hrawng cu cang lai. Indiana zong khan in sang cun siahram te zong he an tha ba. Sunday zan tu ah kan zapi te kan i tong ṭhan hna lai timi kha chim ka duh kha. Pu Kep nak nih thla vun kan campiak lo kan khar hna lai. Lawmhnak bia pel te ka vun chim pah lai a ngah le ma cam pah in. Vun chim pa ko siaram vun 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 khom suat awk na ngai ma siaram kha khom suat na ngai ti ma pariat tiang kha nei ti lo cun vaya pu Kep ne khan a vun kan khar piak bet te le siaram kha minute pakhat hrawng te vun khar. Siseh siseh ka lawm. Tiang e na chim mi ah khan kharnak phunphai vun chim chiak tha ma na nei ma? Eh, siseh Lalpi pa ka lawm. A tawinak chim cun tunai Pu Henry zong nih chim bang khan te. Nan biahalnak pawl khi nan lungtling in kan let dih kho lai lo. Mah kha cu nan theih cia cio ding a biapi ngaimi a si i i vein debate phun in ti argument phun in Hakha kan lak lai maw lak lai lo ti khi siseh law zeitik hmanh ah kan la kho lai lo. A fiangmi cu ti a timh a timh zong kan i tim kho lai lo, a kah zong kan i thawh kho lai lo a fiangmi cu. I vei phun kan hau hnga. Nang i tama pawl hei ti bantuk philosopher hei ti bantuk pawl te a phun phun mifim pawl ruahnak hal kha kan hau lai e khati i kan lung a tlin cio dih hnu a hme a sem in ti ramchung ramleng Hakha peng tefa lawng si ti lo Chin miphun zong atu ah rampi huap in miphun dang vialte zong vawleicung zong UN te hna zong ruahnak hal kan va hau sual lai te. Cucaah cun vei i kan lung ah tap deuhmi kan ruah ning hi cio hi si ti hrawng te khi kan chim duhmi tu si deuh. Nangmah nih na chimmi a palh kan ti hlei lo. Kanmah chimmi zong a hmaan dih ti zong khi kan ti duhmi a si hlei lo. A zei a si paoh ah kah hi cu a hau ko. Kan kah lo cun ral cu kan tei lai maw? Ral kan tei lo ahcun kan miphun ram cu kan luat kho lai maw? Cucaah cun a phi tling tein hmaan tein lungdiriam lak tein a ka ti khawh a ka leh khawh hei ti awk zong kha a um lai lo. Kha bantuk hnu lawngah kaa thawh ve lai ti phun in na hngah sual a si ah khan cun na tlolh ko lai. Kan tlolh cio lai caah a zei a si paoh ah a hal zia zong kan thiam lai lo, a leh zia zong kan thiam cio lai lo. Asinain a biapi mi tu cu ve ah raltai kha cu si ko caah a zei a si paoh ah kan ti khawhnak zawn cio cun tu cun ṭang ko hna usih law zarhpi zan zong cu kan ṭhu ṭhan lai kan ti natein atu bantukin kan va ṭhu ko lai. Halnak le lehnak kan tuah ko lai natein tlam a va tling thlu kho hlei lai lo. Keimah hrimhrim zong hi ve ah san ka tlaih lo bu tein president ka va si caah khan ka van ṭhutnak a si i ka hawile pahnih pathum he van i bawmh zong ka duh natein a caan a sau tuk sual lai ti ka phan caah a sawm zong ka hei sawm theng hna lo i a herh cun mah hnu tu cu a sawm zong kan van sawm ṭhan te lai te. Cucaah cah tak kan duhmi hna cu ka lung saherh di a riam lo ee, mah zawn a timi kha ee ti luklak in nan buai ta rih a si ah khan cun caan a rau tuk sual lai ee, ralkah caan kan tlolh lai zei si paoh ah tuzing te kan rak in ṭhut hnawhmi hna hi kan in upat hna caah a si ti tu in rak kan ruahpiak u law a bialehnak a tlin pek tlin lo pek ah a khuaruahnak a tlin pek tlin lo pek ah raltai a hau ti te tu kha nan lungchung te ah kan ruahpiak u law ti te kha van in cah tak kan duhmi hna si kha. Upatnak tampi kan ngeih hna rak kan zohtu vialte Hakha peng tefa zong kan in upat hna. Thinhung deuh le biadawh lo deuh i kan in leh sualmi hna maw kan chim sualmi um zongah kan ngaithiam ve ko u. An re thei tuk ve cang hi ti te hna zong rak kan ruahpiak ve ko u law upatnak te he tu kan in ṭhut hnawhmi hna le kan in tonmi hna si ti te kha van chim ka duh. Ka lawm. Okay. Ṭawng Chin thla bin kan campiak. Henry a dang ta chim awk nan ngei ti ma Lalpi pa? Thla kan campiak cang donghnak si cang. Okay. Siseh ka lawm. I tutan ah Halkha i kan president a min cu kan vun chim le lo e poi lo. Nan theih ko i kan president nih caan a vun kan pek. Cun before i kan ralbawi nih caan a vun kan pek. A zeitluk in dah ka lawmh tuzan caan hi cu Halkha kan tei tluk bak ah khin ka rel. Cun Henry siseh, Lalpipa siseh, i caan nan vun pek i nan vun pek mi cung ah hin Halkha tei tluk ah ka rel ko kei cu. E zei ruang ah dah si ti ahcun Halkha a daw vemi minung kan si caah Halkha hi cu kan dirpi vemi si caah nihin ni tu zan caan tiang hi kan tlin kan tlak lo bu in kan thut kan dir cio si. Ka hin President Halkha lei kan president pa nih a chim bantukin a tlin tlak ruangah dothlennak kha a ṭuanmi si lo, ka thlen khawh le ti zongah a ṭuanmi si lo, asinain a caan phak ruangah a ṭuanmi si. Cucaah tuzan caan ah caan pek tein mipi vialte siarnak vialte aan tuahmi hna hi nan lungfim u, kan lungfim hna usih timi kha vun chim ka duhmi si. Cun tuzan caan ah hin pakhat te vun peh ka duhmi cu Halkha khua a sami vialte hna dawtmi u le nau hna Halkha khua i khuasami atu dothlennak ah khuadang ah a kan pemtakmi vialte hna nan lungfak te hlah u timi tu kha bia kan cah duhmi hna si. Thazaang nan kan pek ve lo cun Hakha khuapi a vun i thlen tik ahhin cun nan ngaih vun chia ve te hlah u ti zong kha chim ka duhmi si. I cucaah Hakha khua chung i ummi vialte tu nih cun Hakha dohnak kan ralkap pawl dohkalhnak le rungtlang laknak dohkalhnak tu hin cun bia kan chim piak hlah u ti hi tu zan caan ah rungtlang au thawng in ka vun in nawl duhmi hna si. Ya ti hmanh u kan ralkap hi nunnak he zeizong vialte a thap in Hakha laknak ah a dirmi an si caah anmah nih an i tinh ning te tu kha zul hna usih law thazaang hi chuah hna usih ti kha chim ka duhmi si. Tuzan caan ah na ngei ma ngei lo tiah phaisa kan ngei bak lai lo asinain kan ngeih zong ngeih lo zongah kan Hakha laknak ahhin thazaang chuah in phaisa hi chuah cio hna usih timi kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah mipi a kan zohmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk i a sunglawi tuk. Nan kan zohmi kan president le kan ralbawi an ṭhut zan i nan kan zohmi cu a sunglawi bak. An chimmi bia hi keimah nih vui thongkhat ka chimmi nakin anmah nih vui khat te an chimmi hi nan i cinken ṭheo lai tiah ka ruah caah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh kan i lawm pu pu Kep vei ah a hramthawknak khan thla kan cam i a donghnak lei tu hi hramthawknak a donghnak kan vun cam ca khan tuzan ah kan zohtu vialte lawmnak tampi kan nei. I zarhpi zan ah question kua pahlei sari tiang kal khawh kan i zuam lai kan kal khawh lo sile kan kal khawh tiang kha kan kal te hna lai i cun nihin ni zan zong ah kan kal kan kal te lai. Cun biaruahnak a herhmi biahalnak a herhmi tete zong kan vun i let te hna lai. Caan tampi ah mi campi caah khan effective zong a si men lo. Sinatein kan chimmi siahram nih a chimmi pawl vialte he ṭha tein tuak setset in vun ngai te law tlamtling tein thil sining he a kal ko. A phung le a lam le a sul le a lam ning te kal ko. Nihin ni tiang Hakha CDF Hakha nih kan i tinhmi ralhrang dohnak kongah pehtlai in le ralhrang dohnak kong he pehtlai in zeihmanh aa kalhmi a um lo timi te tu kha kan theihpiak law zarhpini zan tu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha dih u, chun ṭha dih u, tuzan bia kan i ruahnak, tuzing bia kan i ruahnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Mangṭha dih u, chun ṭha dih u.